Thei maw? Van lai. Ah. Ano siseh, ti si ahcun a kan mipi donnak ah khan Betty nih khan hla pungkhat in bang kan sak piak hmasa seh law cu khawh cun biaruahnak chungah kan van lut te hna lai. Betty hla van sak dingin kan van sawm. Ka lawm tuk hringhran. Khuakhan thiam timi in Bawipa ka rak thangṭhat la. Khuakhan thiam Bawi Jesuh. Khuakhan thiam Bawi Jesuh. Ka caah lairel na thiam tuk e ka Bawipa. Kan nunnak lamthluan hi ka cuan i ka khirh ṭhan lengmang tikah khuakhan thiam Bawi Jesuh. Minung lei in lungretheihnak tlang kan kai i kan mitthli tlak caan zong khuakhan thiam Bawi Jesuh. Kan sa zum tlak na si zia bochan leng hngatchan zia kan thiam khawhnak hnga khuakhan thiam Bawi Jesuh. Khuakhan thiam Bawi Jesuh. Kehlei ah sunghnak kan timi kha orhlei ah thluachuahnak ah na canter tawn kha atu ah cun ka pek cang. Khuakhan thiam Bawi Jesuh. Khuakhan thiam Bawi Jesuh. Ngakṭah le nuhmei dirhmun ah na kan chia i kan ca nu le pa chan ah ṭuanvo na kan lak ṭhan Bawipa. Khuakhan thiam Bawi Jesuh. Minung lei lungretheihnak tlang kan kai i kan mitthli tlak caan zong khuakhan thiam Bawi Jesuh. Kan ca zum tlak na si zia bochan le hngatchan zia kan thiam khawhnak hnga khuakhan thiam Bawi Jesuh. Khuakhan thiam Bawi Jesuh. A caan ah thinphan thlalaunak hmun na kan hruai. Khi hmun ah upi nufa bang in zumtu training na kan pek. Khuakhan thiam Bawi Jesuh. Minung lei lungretheihnak tlang kan kai i kan mitthli tlak caan zong khuakhan thiam Bawi Jesuh. Kan ca zum ta na si cia bochan le hngatchan zia kan thiam khawhnak hnga khuakhan thiam Bawi Jesuh. Khuakhan thiam Bawi Jesuh. A caan ah zawt le fahnak tlang ah na kan hruai. Sisehlaw kan caah sibawi nan na si zia na langhter ṭhan. Khuakhan thiam Bawi Jesuh. Minung lei lungretheihnak tlang kan kai i kan mitthli tlak caan zong khuakhan thiam Bawi Jesuh. Kan sa zum dah na si zia bochan le hngatchan zia kan thiam khawhnak hnga. Khuakhan thiang Bawi Jesuh Khuakhan thiang Bawi Jesuh. Kan dihlak ca Bawipa nih chuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Ah, shalom, shalom. Ti si ahcun kan biaruahnak chungah kan van lut pah hna lai i something. Okay. Se a hmasa bik ah religious and political voice in tuzing caan ah nan kut kan tlaih hna. Tuzing caan ah hin hika hin kan Laitlang lei in kan ram lei in bochanmi singer pathum hna he tuzing ah biaruahnak kan nei lai. Hi an kan ngaitu hram a thok in dongh tiang ngai ding ah hika hmun in kan van sawm hna. Cun like le share khan tampi bang kan bawm u. Thazaang kan singer hna he like le share in khan van pe cio hna u ti zong kha kan sawm hmasat kan van duh hna. Hi kan hnulei tan ah khan kan singer pahnih he khan biaruahnak kan nei cang. Atu hi hika hin Thawn Thawn le Miley le Betty he kan van nei ṭhan. Hi atu bantuk in nan pathum in caan nan ka pek caah khan kai lawm ti zong kha van chim hmasat ka van duh. Hi mipi lei sinah request bantuk in kan van duhmi hna cu atu lio cu thawh le bur a tam. E hmun kip ah khan tangka kha thawh cio a si. Kan re a thei. Sihmanhsehlaw atu bantuk in Vaurawng tlang ah kei nih cun Vaurawng par tiin min ka van pek ve cang hna i tu he Vaurawng tlang ah an kan au piakmi Vaurawng par hna he thazaang peknak bantukin atu bantukin biaruahnak hi ngeih ka van ngeihnak hna a si i cucaah cun like le share in thazaang rak pe cio ding kan sawm hna. Cu khawh cun star te zong in khan tampi pek khawh a si. E tuzing kan biaruahnak i star nan pekmi tete kha anmah singer hna sinah hin pek khawh kan i zuam lai. Cu khawh cun van request kan van duh mi hna cu nan duh si ahcun hla zong kha fungkhat fung-hnih ti bantuk te zong kha request khawh nan duh si ahcun fangkul 50 100 ti bantuk te zong kha nan duh si ahcun request khawh a si. Nan thinlung ah a um si ahcun mah kha request nak caan zong kha kan pek fawn hna. I hika a tang te khan comment ah ka van ṭial lai i zile keimah kuatnak ding phone number ka van ṭial lai i hika zong te khan nan request duh si ahcun request khawh a si. Cuti si ahcun biaruahnak chungah kan van lut colh hna lai i hika hin Hlawn Hlawn nih hin bang kan thok piak va set seh law nan background le nan dirhmun te kha maw Hlawn Hlawn nih bang kan thok piak va set seh law cu khua cun Miley nih an kan peh piak lai i cu khua cun Betty nih an kan van peh piak ṭhan te lai. Siseh, tuzan caan ah a sunglawi tukmi caan ṭha kan zaangfahtu kan Pathian na min thiang thangṭhat si ko seh. Hika hmun ah kan si khawh tawk tein bialeh ding in kan unau tein kan rak i timi caan a kan serpiaktu ka u Albik Lian na cungah lunglawmhnak tampi kan ngei timi zong kha ka van chim duh i tuzan caan ah hin kan si khawh tawk tein bialeh le bialehnak bialeh kan rak i zuam la le si khawh chungin thazaang pek zong nan rak kan thazaang pek zong rak kan zuam ve u thazaang thazaang zong rak kan pe ve u star zong a herh ahcun rak kan pe ve u ti kha hika hmun a hmasa bik ah van in nawl hla in sawm hna ka duhmi si. A sunglawi tuk. Keimah ka background ka sining ka chungkhar sining cu matin si. Ka nu ka pa min hi That Kulh Lian si i ka nu min hi Sui Thluai Nawn a si. Sobum khua khua sami kan si i unau panga kan si i keimah a lai bik ka si. Palai ṭha le lo lai ṭha timi kha keimah ka si ti kha ka van chim duh i atu hi kum chungnak khi Aizawl a si. Mah vial kha ka van chim khawh tawk si kai lawm. Om. Miley nih bang kan peh piak seh la. Siseh, a hmasa bik ah tuzaan nanmah lei zinglei caan hman kho dingin caan ṭha sunglawi kan zaangfahtu kan Pathian min sunglawi chin seh. Atu bantukin hika zawn ah Religious and Political Voice nih hitin bia i ruah kho dingin na kan sawm ve caah hi na program ah i tel khawhnak caan ṭha ka hmuh ve caah lunglawmhnak tampi ka nei ti kha chim ka duh i Keimah ka min cu Miley Sui ka si. Ka khua hi Khuabung, Thantlang peng Khuabung ka si i ka nu min cu Thla Iang, ka pa min cu Aa Lian Hre si. Atu hi kan ram boruak ruangah Aizawl ah ka rak um lio te si timi kha van chim ta ka duh. Lunglawmhnak tampi ka nei. Kan i lawm. Betty seh. Ka lawm tuk tuzaan bantuk in caan ṭha kan serpiak tu a hmasa bik ah kan biakmi kan Pathian min thangṭhat in ko seh. Le i maihsetnak ah ka ti ko la ti mah le mah i theihternak ah khan hei kal ko ning law. Keimah ka min cu Betty Mang Hlei Ṭial ka si. Ka nu min hi Tawk Len Sung, ka pa min hi Lian Hmung Congthia khua ka si. Cun unau pali chuak kan si. Keimah upa bik ka si. Ṭa pathum ka ngeih hna. Makha keimah ka kong tawi ti cu seh law kai lawm. Ok, siseh, kan i lawm hringhran. Ah, ti si ahcun nan background nan van chim khawh khan hika hin ah Hlawn Hlawn nih khan hla phungkhat tein van kan sak piak tuah seh law Hlawn Hlawn hlasa ding in kan van sawm. Ka hlasak ding ka hlasak ding mi kha vei ah khi ka khin vai thial ta hau hi ka hin ka van kua kho lo le. Chikkhat te van kan hap ta lo. Ok, kan hngak tan hau si ti si ahcun. Bawipa sunparnak ding caah pakhatnak Jesuh timi thangṭhatnak hla thiang si lai. Hi vawlei pardawh cu tlan in nichuah le nitlak panh in mi tampi an vai. Maw Bawipa, na fadawt kei cu ka saduhthah bik cu nangmah ngeih hi a si. Ka nunnak caah pakhatnak cu Bawi Jesuh. Ka nunnak caah pahnihnak zong Bawi Jesuh. Ka nunnak caah pathumnak zong Bawi Jesuh. Ka taksa le ka thinlung le ka thlarau ca Bawi Jesuh ngeihcun ka hna ngamnak a tling ko. Miding lo ka dinnak Jesuh. Mi fel lo mi ka caah felnak zong na si. Mitling lo ca ka thiam conak. Mihrut mi hna kan ca fimnak Bawi Jesuh. Ka nunnak caah pakhatnak cu Bawi Jesuh. Ka nunnak caah pahnihnak zong Bawi Jesuh. Ka nunnak caah pathumnak zong Bawi Jesuh. Ka taksa le ka thinlung le ka thlarau ca Bawi Jesuh ngeih cun kan hna ngamnak a tling ko. Amen. Hallelujah. Inn le lo ṭha ngeimi nakin Jesuh ngeitu ka si hi lawmhnak ka sang deuh. Sifak bu in rum nun ka ngei. Vulei ah um hmanh ning law van rumnak ka ngei. Ka nunnak caah pakhatnak cu Bawi Jesuh. Ka nunnak caah pahnihnak zong Bawi Jesuh. Ka nunnak caah pathumnak zong Bawi Jesuh. Ka taksa le ka thinlung le ka thlarau ca Bawi Jesuh ngeih cun ka hna ngamnak a tling ko. Vulei ah tukforhnak a tam. Sisehlaw ka nunnak vengtu Bawipa na si. A sual kho mi ka nunnak hi sual lo kho in ka nunnak ca hruangpi na si. Ka nunnak caah pakhat nak cu Bawi Jesuh. Ka nunnak caah pahnihnak zong Bawi Jesuh. Ka nunnak caah pathumnak zong Bawi Jesuh. Ka taksa le ka thinlung le ka thlarau caah Bawi Jesuh ngeih cun ka hna ngamnak a tling ko. Ka nunnak caah pakhat nak cu Bawi Jesuh. Ka nunnak caah pahnih nak zong Bawi Jesuh. Amen. Bawipa nih sunparnak co seh. Se, ha van sak popo ah khan cun kut kan van bengh piak thluahmah hna lai. Cun mipi lei zong nih khan hla an van sak khawh khan cun comment in khan kut van bengh piak ding in khan hika hmun in kan van sawm hna. Thazaang van pe thluahmah ko hna usih. Uh, an ṭhutnak an i ṭhial ṭhan rua ti hi. Atu kha hlawn hlawn kha hlawn hlawn hi a aw ṭha uh, kan ṭhu ta rih seh la ti te. Hlawn hlawn hi atu hi bia kan i ruah hna lai, hla nan van sa lai i tuzing cu uh, just ka ṭuan bal lo le tuzing cu just ka van ṭuan pah tuah lai i a donghnak bik ah comment kan van pek te hna lai i cun uh, hlawn hlawn zong kha ahodah a lo timi te kha donghnak ah ka van chim te lai. Hlawn hlawn uh, love song na sa ve ma tu he Pathian hla lawng dah na sa? Uh, si love song hi cu ka sa lo Pathian hla lawng hi ka sak mi si ko. Ah, okay. Siseh. Love song hi cu sa le cu hei amak tuk lai ka ti sinain a hnu deuh ah ka chim te lai kai chia rih lai. Cuti si ahcun uh, biahalnak chungah kan van lut pah hna lai i hlasatu dirhmun nan, nan dirhmun zong in siseh uh, hlasatu dirhmun thengmeng in a si lo hmanh ah uh, nan nunnak lamthluan chungah khan nanmah le nanmah nan dirhmun in khan i zoh in hi vawleicung nan nun chungah hin uh, zei bantuk uh, nan chan chungah min ṭhatnak le laksawng hna dah nan ngah bal timi te kha mipi nih kan i theih khawh nakhnga ding caah mah cucu van in hal hmasat hna u sih law. Hlawn Hlawn nih khan bang kan let hmasat ko tuah law. Eh, siseh, kai lawm tuk. Kei hi cuti ngai in hlasak vai zuam le mizapi khi vawlei cung Laimi vialte theih in cun min ṭhatnak hi cu ka hmu bal lem lo. Ka ngakchiat lio belte ahhin kanmah Vanzang tlang hei ti Baptist khawm, Cha School khawm hei ti ahhin cun hlasak kai zuam ahhin cun pakhatnak peng hi ka rak tlaih. Le mah cucu kan tlang hrawnghrang nih cun kan tlang hrawnghrang ahcun mah khakha min ṭhatnak ka hmuhmi an si. Okay, nan i lawm. Betty teh? Kei cu 2019 ah khan Global Zophei seminar an tuahmi ah khan hlasak zuamnak ah khan winner ka ngah i Pathian thawngin mah ah khan trophy ka dong bal ma cu si ko. Okay. Seh. Cun Miley Sui teh? Question ka voikhat tin rak chim ṭhan ta law. Question kha ah zei bantuk min ṭhatnak, zei bantuk na chan chungah maw hlasaknak lawng si loin zei bantuk min ṭhatnak le laksawng hna dah recognize tuahmi na hmuh balmi um timi ka si. Siseh. Bawipa ṭha keimah zong tunai hlawn hlawn nih chim bantuk in khan hei ti hlasak vai zuamnak hei ti bantuk in cun hla lei hin cun a zuam zong kai zuam bal lo hei bantuk lei min ṭhatnak tu ka co bal lo na tiin keimah university ka kai chung belte ah Pathian ṭha le sport hi ka huam takmi si le best player of female hi voikhat ka ngah cun kanmah Akasa Thu Chun Su kan timi Sagaing chung ummi kan university vialte Sagaing District IO zong in hin Akasa lei sport lei in hin football lei hin best play best female player hi voikhat ka rak ngah bal cun Akasa Thu Chun Su timi hi pahnih ka rak ngah bal cun thi kan orhmi pawl khi cu pahlei hnih in pahlei sarih kar hrawng cu ka rak hmuh bal. Mah tu keimah ka sianginn live ah cun kan Khrihfabu chungah hin volleyball lei in hin best player female hi trophy pahnih pathum ka co bal volleyball in timi kha van chim ka duh kai lo. Oh. Atu he laksawng na hmuhmi pe a rak tam tuk he. Na rak nem lo. Hlasak le na thiam fawn, support lei le na thiam fawn. Cun Lumhui nai ngai zi lei kap zongah siseh, nai pumpe fawn. Nuza ciammam na rak si. Bawlung bawlung chuih he biatak tein na seh un sa ko te na interest mi si ko te bawlung chuih he. Si bawlung chuih hi ka rak fuam tak tlik zuam te pawl zong ka rak i zuam bal. Bawlung chuih hi ka huam bang ngai. Si si si. Si atu bantuk tein nan thiamnak nan talent nan pahrang kha mu nan kan van share caah khan kan i lawm timi te kha van chim ka van duh. I Betty hi si kan rak thei bal lo cu 2019 lio ma si kha global global Zophei conference lio ah khan se mah lio ah khan hlasaknak kha rak um i pakhat nih a ngah ti cu a fiang i ka theih ve ko na te khan aho nih dah a ngah timi kha kai kai chingchiah ti lo ka thei ti lo i atu lawng ah hin kan van theih tiang kha a si ve. Se cu kha bantuk in khan Zophei Global ah teinak a rak hmuh i cu lawng si loin atu bantuk ah miphun dothlennak ah kha bantuk na pahrang te zong in khan dothlennak na van tuah ve caah hin zohchunh awk tlak na si i kan lawmhpi timi te kha kan chim ka van duh. Hlawn hlawn hi cu chim ding a um lo ni hi cu ka zoh ah hin a YouTube hi ka zoh tawn i a YouTube hi views hi an rak tam bak cu. Mipi nih an rak uar ngaingai tinak a si. Mipi nih hin an rak interest fan tam, tampi na nei. Na YouTube ka zoh tikah hin aw hi tuk in maw mipi nih an rak interest timi kha na YouTube in khan mi zong nih ka van theih khawh. Cun Miley Sui zong hi support lei ah a seih sami si ko natein hla sak zong a thiam. Mirang hla sak zong a thiam. E na men lo na kemh dih Miley Sui zong hi na kemh dih. Cuti si ahcun next. Biahalnak te khan van kal tuah hna u sih law hlasa dirhmun an si ve tikah khan hla nan saknak dirhmun ah zei bantuk show nan tuah lio ah khan dah nan i nuamh bik caan a si? I zei bantuk caan te ah khan dah harsa bik tiah nan ruahmi a si? Nan tonmi experience te kha van chim ding in khan kan van sawm hna lai i Betty nih van ka let hmasat seh. Um, ka lawm. E, show i a nuam cem ka timi cu uh, a pakhatnak ah uh, Rangoon Lai Chiathat Bu nih an rak tuahmi Thopuai show ah khan a nuam cem ka ti. Cun pahnihnak cu nai i Zophei nih uh, conference an tuahmi ah khan mah show kha a nuam tuk in ka thei. Cun a ruang cu a nuam tuk in ka theih khunnak cu khi khi zeiti ka ti la ka feeling aa dannak cu CDF kan ṭa le ca i CDF kan unau ca i khi amah thapeknak ca le khi zei ka ti la motivate in ngahnak ding ca i kan tuahmi a si fawn tikah khan makha a bik in kaa nuam bik khun. E a har ka timi cu Crusade kan vun kal i khuate lei deuh kan vun kal i khi zei ka ti la engta te pawl a ṭhat lo ah khin ah khin har ka ti Bawipa rian kan ṭuannak cun ma cun ma pinah khin ma ma lei khi cu capo ah khan va um ko seh. Khi khoih hlei ah khin va um seh law har ka timi cu Bawipa rian ṭuannak i har ka timi cu thla kan cam khawh lo caan hi har cem in ka theih. Keimah pumpak in cun ka lawm. Oh, oh, nizan kan hnulei nai tampi i Zophei conference nan tuah lio kha cu nanmah nih mipi CDF, CNA kan ralkap hna thazaang pek pah in show nan tuahmi si tikah khan nan feeling kha nan i nuam lai ti zumhnak ka nei. Cun a zohtu hrimhrim kan i nuam mah kha nan YouTube kha tlawmpal te ka van zoh i nan laam dan le hla nan sak dan hrimhrim kha Miley Sui zong kha ka hmuh lo maw? Vai nan i nuam bak. Siseh, cuti si ahcun Miley teh zei bantuk show dah nai nuam cem? Kha zo phei kha maw a si hnga a dangdang zeidah a um? Si show concert vialte lakah ka tonmi ah kai nuam bikmi le diriam te caan ka hmannak cu tunai i Zophei nih an tuahmi Zophei CDF nih an tuahmi mah conference kha a si ko ti kha van chim ta ka duh i mah kha cu show lei in siseh law Pathian thlarau lei hi ti khawmpi kan kalnak ah khan Hakha ah 2019 April ni khat in ni sarih kan rak tuahmi thlarau khawmpi kha keimah ka caah cun a sunglawi tuk in a nuam tuk nihin ni tiang ka hmuh bal lomi Pathian thangṭhatnak khawmpi ka rak tonmi a si ti kha van chim ta ka duh ka kha. Cun a har bikmi ka timi cu tunai khan cun Pathian he i pehtlaihnak i cah hi cu a har bikmi ka si ko le khakha cu bawm rih seh law hlasak pakhat nih a har bikmi cu kei hi ka ko ohe hoi ohe ai lo lo cun hla sak ka duhmi ka duh ning ka sak khawh lo cun hla sak ka duh tukmi khi keimah duh ning le diriam tein le mut tein ka sak khawh lo mi khi kai harh tuk cun bana ah crusade te pawl a va si ah khan cun Pathian Thiang Thlarau nih a kan telpi boruak a van rih hla kan sak khawh lo hla kan sak mi le a nung lo mipi nun ah rian a ṭuan lo mi khi a har bik tiin ka hmuh mi si ti kha chim ka duh ka lawm. Kan i lawm. Ah, Thon Thon. Ah, siseh tampi kai lawm. Ah, show ti ahhin cun kei cu show ahhin cun kai tel bel tuk lo. A ruang cu ah show tuah ding zong in ka sawm bel lo kei hi. Cun crusade camping lawng te boruak crusade le camping boruak lawng tein ka kal tikah show pawl khi a nomh le nomh lo nak khi pakhat hmanh khi ka theihmi um lo. Le cu biaknak lei kap deuh lawng in na sawm tinak si cu. Mm, si mah crusade camping activity ah involve na tuah tinak si. Oh, oh, oh. Ka bantuk kan si le show i a nomhnak bik van chim ding khi ka ngei lo le mah kha crusade camping ka kal caan kha kai nomhnak bik peng kha an si ko zeitik poah ah khan. Cun a harnak bik van chim ning ti ahhin cun a harnak bik ti hi cu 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 ti khan cu a har tuk ti kha cu chim ngam ding khi ka si lo kei cu Lai lei ah a ṭhang liammi ka si khi bantuk zei kan ti la Lai lei te ah ka ngakchia te a ṭhang lianmi ka si tikah khin khi bantuk a dang kan hawile nih khuapi chung ummi nih a har an timi kei ka caah khan cun pumhman i rak tuah pengmi si tikah khan kha pawl kha a har tuk ti khin ka thei lem lo. Le cun thlarau ram kar hlannak ah hin a har tuk tiah hin ka ruahmi cu zei kan ti la hi ka ah ka nau Betty nih rak chimmi zong mu cun Sui nih rak chim a rak chimmi Pathian he kan i pehtlaihnak ṭhat lo kanmah chikkhat te kan van daithlan ruang zong ah mu thla kan van cam khawh lo te hna cun crusade camping kan kal i kan duh ning in boruak um lo tikah ke kan i pumpek ning tluk in kan va kal hnawh chanmi hna khua nih thlarau le thazaang an rak ngah lo tikah khan khi bantuk caan a har ning hi ti a har tuk bak hi si. A caan caan cun rawl hmanh ka ei ngam lo, mi hmai ka khap lo. Bawipa nih hla ka sakmi thluachuah a van pek lo ciammam le bang han cun mi vialte mi the keimah mit ah keimah cu man um bia rua te khin keimah te khin kai phurung le khi bantuk caan khi a har tuk caan khi khi bantuk khi a har tuk ti khin ka ruah. Ka kha si ko, zeidang dang kha chim ding ka ngei lo, kai lawm tuk. Hello, siseh. Tu bantuk in a saknak ah siseh nan experience nan kan van share i kan i lawm. Tu hlan ah khan cun vau ruang ah kan chim bantuk in khan ha deuh lawng khan an sa, nan siaherhmi khan nan chim pah, nan sak pah. Asinain atu kan hi cu biahalnak te zong kha kan van nei pah hna lai, entertainment kan van tuah pah hna lai mu. Tu bantuk in nan experience nan kan van share ca kan i lawm i. Cuti si ahcun Miley Sui kha hla ding in kan van sawm lai i zei hla dah nan kan sak piak lai? Siseh, lunglawmhnak tampi ka nei. Atu hmasa bik ah sak ding kaa thimmi cu bia na chim ahcun timi thangṭhatnak hla si lai. Kan zapi thazaang la ṭi ding kan sawm hna. Sorry. Thihhnawh zong a phu i nunhnawh zong a phu. Ka Bawipa khamnak thawngṭha i thangchiat soisel mualphonak zong tuar in a phu ko. Mi pakhat nih thlarau nun a co ahcun Maw thlarau thiang nang tel lo ahcun na fale nih kan chim i kan aupi le nain zeisa na tlai lo mi an i thleng lo. Thlarau thianghlim na cawi cang i bia na chim ahcun ṭemṭawnnak hri ah ca i luatnak an hmu. David nih a tummi ṭingṭang aw te cu ka Bawipa nang nih na man ruangah Saul siangpahrang chungah ummi khuachia cu an chuak. Sual ral a teitu cu kan Pathian a si. Maw Thlarau Thiang nang tel lo ahcun na fale nih kan chim i kan aupi len nain zeisa na tlai lo mi an i thleng lo. Thlarau thianghlim na cawi cang i bia na chim ahcun ṭemṭawnnak hri ah ca i luatnak an hmu. Pentecost ni ah mi thongthum a thlengtu Peter hmang in bia a chimtu Bawi nang nih thluachuah na pek ahcun bia kaa khat te nih mipi nun a thleng i miphun a damter. fale nih kan chim i kan aupi le nain zeisan a tlai lo mi an i thleng lo. Thlarau Thianghlim na cawi cang i bia na chim ahcun ṭemṭawnnak hri ah ca i luatnak an hmu. Thinghmui pali hmangin bia a chimtu bawi santlai lo na fale nun hmang in Thlarau rawl ṭam le tihalmi rawl kan pe ṭhan law sunparnak cu Bawipa nangmah kan in pek. Maw Thlarau Thiang nang tel lo ahcun na fale nih kan chim i kan aupi le nain zeisan a tlai lo mi an i thleng lo. Thlarau Thianghlim na cawi cang i bia na chim ahcun ṭemṭawnnak hri ah ca i luatnak an hmu. Maw Thlarau Thiang nang tel lo ahcun na fale nih kan chim i kan aupi le nain zeisan a tlai lo mi an i thleng lo. Thlarau Thianghlim na cawi cang i bia na chim ahcun ṭemṭawnnak hri ah ca i luatnak an hmu. Thlarau Thianghlim na cawi cang i bia na chim ahcun ṭemṭawnnak hri ah ca i luatnak an hmu. Okay. Siseh, kan i lawm, kan i lawm. Kan i lawm tuk hringhran. Si, mipi lei kha share zong in bang kan bawm uh law. Cun request kan ban duh hna mi cu star te zong khan thazaang pek khawh kan i zuam hna usih timi kha kan chim le ban nolh ṭhan ka ban duh. Zohtu hna nih khan cuti si ahcun a biahalnak chungah kan van kal ṭhan hna lai i hika te hin van hal hmasat kan van duhmi hna cu nan personality kha van hal ta kan van duh hna. Kan hnulei ah khan iang le biaktu kha biahalnak tuah hna i mah ka tuah lio ah zei bantuk tlangval zei bantuk pasal dah pasal ṭha tiah nan ruah timi kha ka hal hna. I comment a tuahmi pawl ka van zoh hna tikah khan zeidah si ti sin ah nu nih cun a Pathian a duhmi le timi bantuk kha cu an duh dih cio ko. Hawi duh ciomi a si ti kha si. Cucaah cun atu tan ah khan question van leh ka van duhmi cu nanmah hi teh pa hrangah nupi ṭha si ding nan si maw? Zeitindah pa nih kan i zoh ning dan hna si lai timi kha nan personality te kha atu cu nanmah lei kap tu kha kan van hal hna lai i hika hin Miley Sui nih khan van kan let hmasat seh la nan personality nan dir nan sining te kha pathum cio pathumnak tam deuh in na personality na chim khawh a si ah khan cun nan kan chimh khawh ko. Te kha Miley Sui ka van hal hmasat lai. Um, siseh, keimah nih ka rak i timtuahmi personality hi cu ai dang le na van ka halmi kha personality kha ai dang le. Siseh law, keimah private nih kai chuahpi mi ka ti la mu. Ka neihmi personality hi minung a rak kan zohtu zong nih kan rak ngai ve cio lo. A pakhatnak ah kei hi stability minung ka si. Stability ka or bik mi si ti kha pakhatnak van chim ta ka duh. Zeiruangah ka ti si ahcun uh, keimah lawng um hi a duh deuhmi ka si. Ruangah keimah lawng zong ka hin ka um ko inn ka hlang. Ka ti duhnak cu mah lawng in ka um ah khan uh, ka tuah duhmi study le a fawinak chim cun thla ti pawl zong ṭha tein ka cawng kho deuh. Khat lei kam keimah tein free tein ka tuah kho. Cun keimah te ka um hna hin hla phuah hna ka lung chuak hla hna ka ṭial kho deuh. Dai tein um i ka ṭuan ah khan ka rian hma a kal. Mah te khan number one ka personality cu stability hi si ti kha van chim ka duh. And then a pahnihnak ah keimah personality te kai kai ruahmi cu easy easy to learn on my professional way timi kha si. Ka professional a simi lam ah hin cun easy to learn ki fawi te khin kai lak khawh fawi le bai tein abena atu guitar tum hi professional tiang cu ka thiam lo nain ka professional line le ai tel ve tikah khan keimah tein self study tin keimah te khin easy to learn khi si khi a kan chim lo nain keimah tein khin ka thiam tuk tuk cu ka phan lo nain mu khi bantuk khi ka si ti kha van chim ta ka duh le Cun cu lawng si music lei zong si loin khan sport sport lei zong khan si tunai ka chimmi bawlung te pawl mu football cun volleyball cun basketball zong he kai celh bal celh ka duh bikmi ah kai celh kho rih lomi cu table tennis hi si ti kha von chim ta ka duh e bantuk personality lei cun sport le music an cu easy to learn keimah ka zei ka ti la professional way ah cun ka si ti kha pahnihnak ah point two ah van chim ka duh i third point ah cun kei hi timeliness minung ka si ti kha van chim ta ka duh. Timeliness ka ti tikah khin caan pakhat kan khiahmi khi a ruang um lo i a fawinak cun keimah hi education lei ka si caah mu mathematics ka chim hna la le khan chungah keimah 40 le 45 minutes ka ngahmi chungah hin ka caan an ka fir piak zong ka duh lo. Keimah nih an caan a hleihlawk va fir zong kha ka duh lo. Timeliness a caan ka neihmi kha a si khawh chung tein tlolh lo hei ti le ka si khawh chung te mah caan ka upadi hman duhmi timeliness minung ka si ti kha personality pathum na kan chimter mi ah khan ka chim khawh mi siseh law lunglawmhnak tampi ka nei. Na chim chap ding na personality a um ti ma? Cun ka kha van sala le lai puai ah. Lai puai. Ah lai puai ah hin ah tlangval lei kong he pehtlai in. Okay. Khatnak ah kei hi hlawn hlawn hi ka maw bak sale ka sining he thei dih tu sale ka han tete bak um ti ha van chim ta ka duh. Mi pakhat tlangval pakhat ti khi duh men in duh sawsawh hi ka thiam lo vut ti duh khi caan lak taktak mi pakhat zumh kei harh bak ka zumh cangmi cu ka zumh ve cun mi pakhat cungah fawinak cu keimah lei in tisa van phoh cak ti khi a um lo ka ti lai cu ka thim cangmi minung cu a dongh tiang a thimmi minung ka si timi ka van chim ta ka duh kai lo. Keimah bantuk bak na si ko cu kei zong nungak ka sah bak cang ahcun ngah lo ka duh ve lo. Ang ka duh lo zongah ang ka duh hlan lo chung tiang ka sah ve bak kha ka duhmi si. Ala lantan timi mak phun phai kha pasal lo ah ang kan duh lai ka ti i pei kan lo ko he hmaili sui le kei he hlasak zong he ka thiam lo nain hlasak zong ka thiam ka thiam ve fawn duh si le nang ka request si cun hla zong kan sak piak hna lai tu cu na hin. Okay, capo kan i lawm. Se a cuti si ahcun Betty khate na personality pakhat ten van kan chim law na duh si le laihpui zong nang kan van chim khawh ve rih. Personality hi cu ka cu tampi chim ding ka nei lo le ka personality ti khin cun a pakhat na cu ke cu ka funny funny ka or ke ma zong ka funny ve ke zei ka ti la funny na khin ka nam cun ke zei ka ti la stress le depressed pawl ke ka ka ton tikah khin sau tuk ma kha ni tlakter ka duh lo ka ti la cu failen nak cun sau tuk in le sau tuk tuar ka duh lo khi ma ruangah khin khi zeitin ka ti la si khawh chung khin zeitindah mah depress ka ka in mi le depress ka depress nak hi zeidah si ti kha ka kawl e mah mah khon hu khin khi ka chuah colh ka ti la cu khi sau tuk tuar ka duh lo zarh khat hna hei ti va khi ai khawh lo tiang hna tuar hei ti bantuk na ting ka ti la bantuk khi ka cu ka duh lo le bantuk stress pawl le depress pawl khi cu ka cu a si khawh chung in khin ka vun ngaih cang ka ka ṭhauh colh ka chuah colh ma khi a pakhat na se ka fan ni le ma kha se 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 te ma cun a pahnih na khin cun ka cu thil pakhat khat ka duh cang mi khi khi zeitin ka ti la lai holh cun molh lakin thil duh ka hmang. Khi zei ka ti la tasna ah tahchunnak ah khin badminton khi hei hei duh tuk ning law badminton tuk khi hei duh hei duh tuk ning law ma kha tahchunnak ah ka duh tuk cang tikah khan khi ka ngah hlan lo chung tuah hei ti bantuk khi si khawh zong si khawh lo zong ah tuah ti bantuk khi ma khi ka hmang ma cun ka weakness khan ah ka personality si ko ca khan ka weakness weakness zong kha van chim pah hau tikah khan ka weakness pakhat khi kei ka lungrang tuk. Ka lungrang tuk thil ka tuah la ti khan cun tuah vat ma bantuk khi ka hmang. Ka lungrang ma khi sile ma kha cu keimah lei kha siseh la lei pui khi cu kei hi cu ngakchia rih fawn i chim ding ce. Atu he atu he van capo pa cu nanmah pathum lakah hodah upa cem na ngakchia cem hna timi he van khat hmanh ve nan hau lai. Ah hlawn hlawn kha ko ni zan nai tan ah khan biak pu nih khan a chim mi kha ka theih hoi la ka u a ti hoi ve ciammam le atu he ziah atu he biak pu he kum 18 hrawng hrang minung ma si hna oh ka ti le khua ka ruah tar ngai le. Le te khan si ve lo hi cu kei cu tlangval lei ti khin cun a loyal mi ka duh cem ko hna. Khi a loyal mi ka duh cem hna ma cun gentleman ma kha si ko. A dang khi cu Pathian theimi le pengtlang ah aa pe hei ti bantuk khi bantuk khi cu automatic khi si ko keimah ca cun. Atu lai na chimmi ah khan thil ka tuahmi ah cun ka duh a fak. Thil ka tuahmi pakhat khat a um si cun mah kha tlamtling tein tuah ka duh na timi ah khan example pakhat hrawnghrang te nang kan pe kho hnga ma? Um, example pakhat ti khan cun Oh, tanghra ka kai lio in chim ning lo te. Tanghra ka kai lio khi oh thil ka duh ka ti tikah khin uh, minung timi cu zei ka ti la yimhan chet khi yimhan chet tu le yimhan chet shi khi um cu te. Mah khin yimhan chet shi nak khin khi an da ka chim la Khi vision a saumi le vision tawimi te khin ka ti ko la te. Ma khi sining ma bantuk khi kan ka ka chiah i te velo ah khin tanghra ka kai lio ah khin hlasak hi ka rak uar tuk tanghra kai lio hlasak hi ka rak duh tuk na te khin tanghra cu Kawlram tanghra on cu nan theih bantuk khin a har tuk cun ca ca khi textbook ning khin by heart dih khi a hauh tikah khin mah by heart lo ah khin cun on khi a fawi lo ma tikah khan Tahchunhnak ah khin aa hlasak kha ka duh tuk ma cun hlasak thiam usui te pawl hi ka rak uar tuk hna. Khi bantuk Bawipa rian ṭuan mi hrim khi ka rak uar tuk hna cu ka u le hi ka rak uar tuk hna. Tikhin a si keimah zong khi anmah bantuk si khi ka rak duh tuk. Asinain tanghra ka kaimi kha ka boruak a si tikah khan tanghra ka awn hlan lo chung cu Bawipa rian ka ṭuan kho lo. Ti bantuk khi ka hruhpi chih zeitin ka ti la ka ca kha khi ka awn hrimhrim hau ti khan ka ca kha ka hruhpi hmasat lo ah khan cun Bawipa rian ka ṭuannak dingah khan tampi a ka dawn khan khomi a si ruangah khin tanghra ka kai chungah khan Bawipa zong ka sing kho bak Bawipa ka zuam bak ve la keimah zong le teinak na ka pek ding a si ahcun na rian ka ṭuan la zeidang vialte nak na rian ka ṭuan la ti bantuk khin ka rak ka rak ti tikah khin Bawipa zong nih teinak a ka pek ve mah ka hruhpi mi thil ah khin Bawipa nih teinak a ka pek ve tawn ti khin si ma cun tanghra ka rak kai zongah khin khi tahchunhnak ah khin tahchunhnak tu ni ah khin yimhan chet tu yimhan chet shi ka timi ah khan tuchun ah khin lesson mah mah cu zat cu tuni ah ka tuah hrimhrim la timi khi yimhan chet tu khi ka ngei tawn tikhin ka ka ngei tawn i makha ka tuah hrimhrim tawn mah ka tuah lo khin cun zeidak khi bau pengmi khi ka lawhter hei ti bantuk khin makhi ka um ma cun ka lungrang tuk makha sa ko thil ka tuahmi example kan pek khawhmi cu makha si. Na van chimmi hi thil pakhat khat hmailei ca tuah na duhmi a um tikah khan first priority timi kha zeidah ka tuah hmasat lai timi kha set up tuah cia nak kha na thiam tinak a si. Thil pakhat tei hnu ah next the sin zeidah rian kai lak than lai timi kha maw? Okay, kan i lawm. Ti si ahcun thawn thawn zong na bia ngaih kan van duh ko. Ah siseh kai lawm. Mah kong ah hin cun Betty he hin kan duhmi ai lo ngai tiah ka ruah. Le kei hi nih hi a fuam bak mi ka si ve. Ka nih cang ah hin cun tu zong he ka nih ko cu hi. Na nih ah hin tiang na ngei tuk ka ti cu he. Oh, cutin maw? Cuti sin ka ni peng la an ka ti cu ma hi. An ka ti cu ma hi. Bai si, ka nih lo ah khan cun kei cu thinhang peng mi ka lo, theithiam ko lo maw? A thinhang peng mi ka lo le nih peng ka hau reng reng ma ca khan a si khawh chung in nih peng ka kai zuam. Cun nih hi a fuam tuk mi ka si. Cun hlasak cu ka line si tikah khan hlasak cu ka huam tuk ti ka ca chim hau ti lo ah khan ka ruah. Uh, cun uh, cun a biapi deuh ah ka chiahmi cu Mipi deuh in chim ka van duhmi cu ka palh lonak ah ka ngaithiam ti kha kai fahsak bak lo. A hlan Pathian dawtnak ka theih hlan ahcun ka ngaithiam ti kha ka rak i fahsak tukmi si ka palh lo cia cun ka ngaithiam ti ka rak i fahsak tukmi si. Natein Pathian dawtnak ka theih hnu cun mah kha kha ka zeimalo khi punghman ah khan keimah nih ka mizia kai neihmi hin a cang cang ka ti la cu ti. Na thanabia ah ka hawile cungah an ngaih ka chiatter hna hi te ti ka theih cun ka ngaithiam ti kha cun midang dang cung zongah ka nu zong ka pa zong ka nau le zong an ngaih ka chiatter hna sual ahcun ka ngaithiam u ti kha fawi ten a chim kho phun ah khin ka van i cang. Cunin uh, Betty van chimmi kha ka duhmi kha rianrang tein ngah ka duh. Tuni chun kha Susu he kan leng. Susu he kan leng le kei he buk ka det ka uar tuk Angki hi angki bawngbi bukedenh ti pawl ah khin bukedenh hi mak tuk in ka uar. Cun ka uarmi ka duhmi kha ngah colh kha ka duh peng. Le nai ah khan pakhat kai co. Tuni chun kha ka duh tuk sisi ka ka duh tuk ka ti ṭhan. Na ngamh sin do khi dawr khi na ngamh sin zoh ti bak ka si ko. Ka chim duhmi cu mah kha ka duhmi kha rianrang tak bak khan ngah colh kha ka duh peng. Ah kha bantuk zong kha si. Cun leihpuai van ti ve si ahcun Ka thlacamnak cu mah hi si kei cu. Atu mah interview atu tuzan i kan tuahmi hlan ah hin interview pahnih pathum tim pasal kong hi question ah khan a rak i tel tawn. Cu i ka rak lehmi hna cu zeidah a si ti ahcun uh, minung cu ho paoh nih nupi uh, pasal ṭha nupi ṭha kan duh viar ho hmanh duh lo phung um lo. Khi zu ding bakmi zong nu zong a sual bakmi zong nih pasal ṭha ngeih cu duh ko. Pa zong zeitluk zu ding a sual takmi hmanh nupi ṭha ngeih cu duh ṭhiam ko. Le ka rak timi hna cu ah Pathian a dawmi, Pathian a ṭihmi ka tampi ka chim. Le mah kha ka chim tikah khin ka thinlung khin zeidah ra ti si cun kei hi teh nupi ṭha si kai tim ve hnga maw? Kei hi teh nupi ṭha khi ka si ve taktak hnga maw timi kha ka thinlung khin ra. Le mah nak khan thla mah nak khan thla ka cam thla ka thlacamnak cu zeidah a si ti si ahcun a Bawipa pasal ṭha cu ka duh bak na theih ko ka ti. Sinatein pasal ṭha ka duh hlan ah keimah hi keimah hi nupi ṭha si bak he kai timh ve hau ti kha Bawipa ka halmi si. Keimah zong nupi ṭha ka siter ko ka lungput ah ka ziaza ah zei paoh ah nupi nu, nu pakhat nih a tlinh dingmi sining vialte kha ka tlinh khawh nakhnga ti kha Bawipa ka halmi si. Le cu zong cu kai tim kai tim le thanabia pasal hei nei ning le hei tlinh direct pi cun ka tlinh kho lo men ko. Asinain minung timi cu duhsah duhsah tein makha nutling pakhat nih a dirhmun cu ti a si dingmi kha tikhan zuam kha ka phak khawh rih lomi zong kha phak khawhnak phak khawhnak ding khan atu hi tuten ka thinlung hi timhtuahnak ka ngei. Le uh, keimah kha nupi ṭha ka si ahcun nupi ṭha si ka duh ve khan cun Bawipa nih uh, pasal ṭha bik mi kha a ka pek te ko la ti kha zumhnak ka ngei. Uh, mah vial kha siseh kai lawm. Si, kan i lawm taktak. Atu atu zing caan ah nan sining nan personality kha sharing nan kan van tuah i tlangval tampi nih hika hin kan nungak le hna nih kan singkal le hna nih an van chimmi kha nan van theih cio lai. Nupi ka neih tikah zei bantuk nupi dah kan ngeih lai timi kha pa pakhat nih cun kan kan ruah kan cuanhmi kha a si i atutan hi cu hi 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 nupi caah an tlak ma tlak lo singer hna an sak thiam lawng si loin zei bantuk personality dah an neih timi kha kan van halmi hna si i a tlangpi in kan zoh a si ahcun hi kan singer hna pathum hi thil an tuahmi cungah hlawhtlinnak hmuh a duhmi Kawl holh in kan chim a si ahcun zui a ngeimi thil pakhatkhat an tuahmi cungah hlawhtlinnak hmuh ta loin hnulei ah kir a duhmi minung an si lo timi kha kan van hmuhmi hna a si. Kha vial kha hika an point an chimmi vialte chungah khan comment van pe ta ning law kai lawm. E atu kha hlawn hlawn nih na van chimmi te kha chu kong na van chimmi te ah khan bia kan van hal pah tuah lai. Atu ah hin quick lei ah kan van hal lai mu. Random question ah nangmah lawng kan van hal ta lai. Atu ah hin shoe pa zeizah dah na neih? Shoe pair. Ka denh. Book ka denh. Pa zeizah dah na neih tu he? Khoi atu Aizawl ka rak umnak hi thlariat si cang va si ko. Ka van rel ta la mu. Ah, van rel tuah. Zeitluk in dah khat ka van test tuah hna lai. Ah, kei cu brand he ti pawl ka ka uar lem lo. Natein ka uarmi ka cu zeitluk brand min nei lo si zong khan ka duhmi ka cu duh bak si ko. Cun ka bu ka den ah brand he ti phunphai pakhat hmanh cu um lo. Se se. Kai pakhat pahnih pathum pali panga pasarih hrawng ka nei tu hi. Pasarih hrawng ka nei le hi pin zong hin ka duh thluahmah peng rih men la. Okay, pasarih bak na nei. Kai a cuti si ahcun hi kan singer hawi le zong ka van hal law tuah hna lai zeizah dah an neih rengreng. Miley Sui nang te atu ah hin ka denh sasawh salo in mu buk ka denh he mah kha ke zeizah dah na nei? Ka van rel ve ta la. Thilri ah hin ka herh bikmi le ka duh bikmi hi buk ka denh le nazi hi ka favorite si ve le. Ah, rih mu. Anak mi pathum, alang mi pakhat. Pasarih, pariat ka nei. Pariat na nei. Pariat ka nei le Aizawl ka phak in kai cawkmi hi cu pahnih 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 lawng sala a dang hi cu Kawlram lei in an ka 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 bu ka denh ciami kuatmi si le. Hi zong hi ka duh thluahmah rih ko natin. Si, si, si. Kan duh cio thluahmah ko. Dawr kal cu a nuam tuk cu ah. Dawr dawr van kal cu a nuam tuk cu kei zong he dawr kal cu kai nuam bak te. Kan nu nak in hin keimah nih hin kan nu ca hin thil hi ka duh deuh le kan nu ca hin keimah lawng keimah bak nih hin ai hruk ei ding hi a angki in siseh a zeizong vialte a ka det in hin keimah bak nih mah hi hi ai dawh a ṭha ṭha timi hi keimah bak nih hin ka zoh piak le ka cawk piak. Dawr kal cu a nuam tuk cu nu nan si nan mawh lo nan duh tuahmah ko lai. Ah Betty seh ka den zeizah dah nan nei atu he? Ah buk ka den cu pathum ti lawng ka nei le buk buk ka den ah hin ka cun Nike hi ka uar tuk le Nike pahnih le Reebok pakhat ka nei pathum ti lawng ka nei. Okay. Lawng ka nei lo. Siseh kan i lawm. Atu kha kan hnu lei ah ka van kir ṭhan ta lai tik kan van hal hna hlan ah an nih staff pawl kan van hal hna hlan ah khan atu hi Aizawl ah hin hmun khat ah man an um dih hna inn khat ah man an um dih hna hlawn hlawn bang ka let tuah. A si lo, atu hi kei le Betty hi inn khat ah kan um. Cun Susui hi Miley hi inn dang ah a um. Cun a dangdang kan hawile zong hi inn dangdang cio ah inn an hla a hlangmi zong an um ko hna. Oh. Atu kha iang iang le biaktu khate hmun khat ah man an um hna ma inn dang ah dah an um? Mm. Kei le iang iang le biakku le remrem hi hmun khat ah inn khat ah inn hlang ṭimi kan si. Inn khat ah kan um. Uh, se nu cu minung pahnih hrawnghrang pathum tin hi cu an i kom kho lo ti si le nan nih pali nan i kom kho ko ma? Ah, na ka hal ca kai lawm. Mah hihi minung tampi nih a kan ti cio nangmah lawng na si lo. Tikhin keimah lawng zong ka si lo a dangdang cu kan hei khi ka nau le ka u le zong hi cakuat a dongmi lawng te an si hna. Nu cu an chim bantukin pahnih pathum umnak ahcun i sik i kheuh peng si ko ti kha se. Cun ticawk hmanh nih a chiahnak hrawnghrang van chiah lo ah khan cun van i vei lengmang kha si rua tawn in a dang sining ah khan natin Pathian ṭha hika hin kan rak um le a si khawh chung in nun cawn kan i tim ve mu nun cawn kan i tim ve Pathian dawtnak theih lo tham ahcun inn khat um hau lo a lang la tlang hmanh in hawikom pahnih nu pahnih pathum an i kom kho bal lo an ti keimah le zing ka ti lo le hikan atu thlapa thlasarih thlariat deng chung kan rak um le atu tiang hin i mawhchiatnak le siknak pakhat hmanh kan nei lo kan i dawt ning hi Laitlang lei kan um lio i khi a dangdang cio Pathian rian kan ṭuan mi nakin atu inn khat taktak kan rak kan rak um tikah khin Pathian rian ṭuantu kan sinak zong khi a lang chin chin pinah kan thinlung kan i theihthiam pinah kan i dawtnak khi a thuk deuh in khin ka thei. Cun hi ka nau Betty zong nih theih ko la. Zanchiar te hi Bawipa sunparnak ding ca siseh thlacamnak kan ngei. Cun thlakhat ah voikhat hi a dangdang in kan um cio tikah thlakhat voikhat hi mah le kan umnak kan umnak cio selo tu thla hin atu Miley nih thla rawl ul in thla kan cam ahcun a hmai thla kha kan mah inn ah rawl ul in thla kan cam. Khati bantuk khan a si khawh chung in khan thlacamnak le rawl ulhnak kha kan i chiah ve. Khati kan caan kha Pathian he i chawnhnak i caan kan pek peng tikah khan kanmah le kanmah karlak ah khan i rem lonak kha a um manh lo. I huatnak kha um manh tawn lo. Le te khan a si khawh chung in khan nun cawn kan i tim tikah khan Ahohmanh ai simi kan um lo, ai rem lomi zong kan um lo. Tu tiang ah hin cun Bawipa nih a kan ven le hi bim hmailei zong Bawipa nih a kan zaangfah la le kan i si la, kan i hua la ti cu ka zum bak lo. Mm. Mah bia kha siseh law, ka lawm. Kan i lawm. Atu hi nanmah hlasa pali lawng ma nan um ti maw? A dang teh a um timi an um maw nan sinah? Uh, an um lo, an um lo. Nanmah hlasa lawng nan um ti tinak si te. Uh, si. Te hlasa mi te ti cu pakhat le pakhat nan i hlam le nan i daw nan i rem tinak a si cu. Hmun khat te nan um seh Pathian nih in umpi hna seh. Mm. Uh, cuti si ahcun pakhat te kan kir ṭhan ta ning law. Tawn hon pakhat in hal ko ning nangmah pakhat lawng. Atu ah Aizawl ah nan um i atu kan ram hi bantuk chiat tikah Aizawl ah nan um i hlasa dirhmun in nan si tikah nanmah dirhmun lawng kha van in hal ko hna ning law. Zeidah nan tuah bikmi a si? Zan i vaurawng i hla nan sak dah ti lo. Aizawl nan ṭhutdirnak ah zeitindah nan ṭhutdir ning a si timi te kha maw? E e e siseh kai lawm. Uh, Aizawl ah cun tihin kan unau rual cun uh, kan ram lei ah rianṭuan awk ṭhat ti lo caah khan hika hin kan van ratnak kha si le uh, Bawipa nih a kan zaangfah le uh, ram le miphun ca zong ah kan si khawh tawk tein uh, zingka vaurawng zong ah hla kan sa. Uh, mah kha cu zingka nazi paruk in uh, pakua pahra karlak khi a va si le pahra in zan lei tiang kha zeidah kan tuah ti si ahcun Bawipa nih a kan zaangfah le rian hi kan nei tuk hringhran le kan i din manh bal lo. Kan i din manh bal lo. Din caan zong kan nei tawn lo. A caan caan ahcun kan tha dit tuk tawn ning hi natein Bawipa sin kan hi i lawm ṭhiam ko. Uh, zeicah Bawipa nih ṭuan ding rian a kan pek caah mu. Uh, Zeidah nan ṭuan bik mi te a si? Thla thla kan sa. Thla hi mah mah hla kha rak kan sak piak u tikhin uh, hla phuahtu tete nih hla an rak kan pek cun midang dang nih an rak kan fial. Uh, te khan hlasak le video zeih bak hin kan caan hi dih lengmang ve ko. Cun a caan caan ah uh, maka zawn Aizawl khuachung ah hin Khrihfabu uh, hna nih khan hlasak a kan sawm. Cun pakhat khat uh, puai mu dawr tuah i dawr tuah in pawl dawr onnak ding caan ah khin uh, hlasak hna a kan sawm. Khi bantuk khin kan va kal. Mm, khi ti bantuk in kan caan kha liam peng ve. Mm, mm. Siseh, siseh, uh, nan background nan sining te kha maw uh, nang kan van chimh i kan i lawm. Ah, cuti si ahcun hika hin uh, nangmah nih khan uh, phungkhat tein bang kan sak piak than tuah law. Siseh, uh, kai lawm tuk hringhran Bawipa sunparnak ding caah Bawipa cu timi thangṭhatnak hla thiang si lai. Mm. Eh, Chunzan in a kan kilve zan khuamaw thladai tangah a kan thlir mitku thaw chialmal in zingṭian khuamaw ta a kan hlo. Thlapa arfi hna nih nithla kum le khua caan an rel. Sermi thil vialte nih Bawipa cu an thangṭhat. A vetmi a lawng chung i a dawtmi tuurun kan si. Kan herh tawk in ti le rawl a kan pek. Micheu dawh le zirci thiang nunnak thaw a kan petu zaangfahnak ruangah a si. Kan dawt tuk e ka Bawipa. Amen. Thlaikheu le rawl kung caah van in dapti a tlakter a caan te ah. Hi puan fan ei na le kan ei kan din ding kong ah thin a phang lo. Lungsi tein kan le Cotawk ah kan i lawm hna hnga. Chambau-mi kan ngei lo, Khrih ah zeizong kan ngei. A venmi a lo chung i a dawtmi turun kan si. Kan herh tawk in ti le rawl a kan pek. Ni ceu dawh le zir ti thiang, nunnak thaw a kan petu, zaangfahnak ruangah a si. Kan dawt tuk e ka Bawipa. Amen. A dawtmi kan caah cun uimi le sian lomi zeihmanh a ngei lo. Thihnak nunnak kong ah lei le van i nawl ngeitu pa kan ngei. Ṭih hlah u a kan ti, Jehovah Nissi kan teinak. A mi hna kan zam lai lo, Pathian kan sin a um. A venmi a lo chung i a dawtmi turun kan si. Kan herh tawk in ti le rawl a kan pek. Ni ceu dawh le zir thli thiang, nunnak thaw kan petu, zaangfahnak ruangah a si. Kan dawt tuk e ka Bawipa. Thlaikheu le rawl kung caah van in dapti a tlakter a caan te ah. Hnipuan fan ei hna le kan ei kan din ding kong ah thin a phang lo. Lungsi tein kan le cotawk ah kan i lawm hna hnga. Chambau-mi kan ngei lo, Khrih ah zeizong kan ngei. A fetmi a lo chung i a dawtmi turun kan si. Kan herh tawk in ti le rawl a kan pek. Ni ceu dawh le zir ti thiang, nunnak thaw a kan petu, zaangfahnak ruangah a si. Kan dawt tuk e ka Bawipa. Zaangfahnak ruangah a si. Kan dawt tuk e ka Bawipa. nih sunparnak co seh kai lawm tuk. Amen. A tuk si. Si, mah na hla sakmi te kha cu kei zong ka duh taktak ve. Mah hla na sakmi hi ka ngaih ah hin dakaw hlawn hlawn hi lap song sa la cu kan Chinmi caah hin zeidah a lo hnga tiah ka seihkuzin mi cu kan Kawlram dirhmun in nihin ni tiangah a tlau lomi kan thinlung a ummi cu hlasak thiam Ṭhi le nu ahcun Me Sui an hla khi kan thinlung ah caam pengmi a si. An, an hla khi a ṭha, cun an hlasak dan nem, thinlung ah caam. Hi ka ruatmi cu hlawn hlawn hi lapsawng a sang hnga maw timi kha ka ruat tawn i kan Laimi chung in hlaphuah thiammi nih hin hla hi a ṭha bakmi te hi phuah kho piak hna sehlaw lapsawng hi sa sehlaw atu hi mi sui a lo ve ko lai ti hi ka thinlung ah hin um le na iang zong hi kan zoh le mi sui hi kan lawhter pah le capo nangmah bak khi original hlasami muisam a keng ti ah hin kan ruahmi na si. Okay, kan i lawm. Se atu hi ha mipi an kan zohtu hna star pek zong in khan thazaang van pe pah hna usila ti kha van nolh ṭhan ka duh. Atu hi atu September thla chungah hin van chim ka duhmi cu um, keimah lei dirhmun in kan ram le keimah zong ram le miphun caah khan a phunphun in a peng le tlang in siseh Chinland Club in siseh khan community lei siseh leader tuan pengmi pakhat ka si. I ngaingai lei hi a interest bakmi ka si ve. Cucaah cun atu bantuk dothlennak ah hi bantuk a ṭangmi pawl hi thazaang pek an herh, dirhkamh back up an hau timi hi ka thinlung ah a um. Cucaah cun kan hlasa pawl hi atu bantuk in hin entertainment mipi caah an kan tuahpiak lawng si loin keimah hrimhrim zong nih khan atu tan thla hi cu a dangdang lei thawhbur lei ti loin kan hlasa pawl caah hin budget ka suaimi um. I kan hlasa pawl caah hin tu September thla chung ah 1400 hrawng budget ka suai. I anmah pawl hi tu September thla chung ah hin cun hlasak pah in, biaruah pah in, mipi ca entertainment tuah pah in anmah ca tu in thawh le bur ding ah hin thazaang peknak pah in khan ka timi kha a si. I mipi lei zong nih kan sawm duhmi hna cu hla nan request lo zongah khan a poi lo nan request duh sual ahcun ka ti bia ka si. Sihmanhsehlaw star bantuk te zong khan star cu fang hnih fang thum fang nga ti te kha si ko i ka tein khan thazaang rak pe chih law bak keimah nih ka pek chih hna lai timi te kha kan theihter chih kan duhmi hna kha si. Ah, cuti si ahcun next question ah honey stuff lei ah hin van kal tuah hna usih law nan ruah lo pi zong an hin atu tan ah hin kan van hal hna lai hi mu i ralring u ready ten van um u law. Pakhatnak bik ah hika hin Miley kha van in hal ning law nan pathum in kan van hal hna lai i random question quick chungah kan van hal hna lai i Miley nangmah na nunnak hi thingthei vialte lakah pakhat si na duhmi i thim ti siseh law zei bantuk thingthei dah nai thim lai zei ruangah timi kha van hal kan duh. Okay, na ka leh hlan ah van hal ta kan duh. Hi bantuk quick hi kan theih dingmi pakhat cu zeitik hmanh ah answer a hmaan a dik timi a um bal lo. Sihmanhsehlaw mah kha cu anmah ruahnak cio kha si. Kha bantuk an chimmi nih khan zeidah an thinlung an dirhmun le an khuaruah ning dan an personality a si timi kha a hmi kan chimmi kha kha bantuk te tu kha zohnak kha a si i question a palh a hmaan timi a um lo timi te kha na ti sinah khan van chim ta ka van duh. Alright, ti si ahcun vawlei cungah thingthei tampi um cu thingthei lakah cu thingthei ti cu sining law ti khi zeidah nai thim hna zei ruangah dah nai thim lai cu thingthei nih zei bantuk quality a zi tui i chin dah a nei timi te kha. Um, siseh, lunglawmhnak tampi ka nei. Hi question hi iti interview po ka ton mi le interview ka rak tuah in pa voi khat man an ka hal bal lomi question si. Thingthei hi amah le ṭhatnak cio khan um dih cio ko si kaw. Keimah nih thingthei vialte lakah zei bantuk thingthei dah si na duh bik na van ti ah khan cun Kan Lai holh in ka thei lo le coconut coconut khi zei an ti me Lai holh in. Coconut ma. Mm. Coconut. Ka holh cu ong ti si cu ka holh cu ong ti si le Mirang holh khan coconut ti si le mah khi si ka duh bik ti khan van chim ta ka duh. I why zei ruangah ti kha van i tel tikah khan mu. Zeiruangah dah coconut si ka duh bik kan ti si ahcun coconut khi amah khi kan cinnak te pawl a dang thingkung bantuk thinghnah bantuk ei lawh lo nak cu a biana a dang thingkung thinghnah hna cu a thei caan amah a thei a par caan a dih tikah khan a hnah hnah an ro le ka ti duh nak cu mu pongkam khi a thurhnawmh ti ko usih. Khi bantuk si ani coconut cu minung khi a hnauhsiat kan ti lam a kan pe lo. Cun anih khi khoika zun a dir atu Kawlram hna ka hmuh ahcun chongta hei ti mu beach lei hei ti pawl cun zei ka ti la tilikam rali kam hei ti bantuk a dir tikah khan a hram khi a dir cang hnu ahcun ai hnget a fek atu zong ah kan hmuh tawn la video zong kan hmuh tawn dingmi khi midang thingkung cu a hram in he te ai phoih len ko zong ah a tang cemmi zei bantuk thlichia hrang in ti le tho hmanh sel a fek cemmi cu coconut thingkung khi si ani cu a dir cang hnu ah a hram a fekmi te khi si. Cun van chim ning cun anih cu a thei hrimhrim khi a no zong ah kan ei kho le a hang zong kan ding kho cu mu. Cu si le cu lawng si loin a thei hna a van can thluahmah ah khin chiti zong ah kan hman khawh. A no lio zong ah khan ei khawhmi si, a hang he a fe he kan ti la cu. Cun a van can hnu zong ah khan chiti te pawl zong a ung si kan ti le khi te pawl zong ah khin hman khawh khi a si. Cu pinah a hnah hmanh khi anih cu a van car ṭhan ah khin kannih lei cu si lo nain khi Kawlram lei a tam deuh nak zeitindah an hman ti cu hmunphiah zong a hman khawh ṭhan si a hnah khi mu a hnah a carmi khi cun a hnah a hringmi te pawl zong khi zei ka ti la khi nilin lak i beach te pawl le khu te pawl zong ah khan an tuah khawh cun tent an ti bantuk i khi te an ṭhumi pawl tete zong khan a hnah khi ngai di bantuk in khi mu khi bantuk zong khin an deh khawh an hman khawh mi khi si le khi a ṭhathnemnak khi a tampi in khin ka hmuh keimah nih ka hmuh ning ahcun cu tikah zei ka ti la Coconut hi si ka duh bik ko tihin van chim ta ka duh i a thei lawng si loin a hnah in a ti tiang kha man a nei tukmi si le mi tampi nih research an tuahmi ah coconut zeitindah Kawlholh in cun khi refers an tuah an ti an ti si ahcun tree of life an ti nunnak thingkung ti tiang hmanh khan an an timi thingkung le coconut thingthei a si caah khan amah bantukin zei bantuk thlichia harsatnak zeitluk in ka nun ah hrang ko hmanhseh fek tein a dir zungzal i a no lio tein a car tiang a hnah zeitluk a car zongah man a nei zungzal mi si ka duh ruangah khan coconut hi si ka duh bik timi kha van chim ta ka duh. Lunglawmhnak tampi ka nei. Okay, mah coconut cu zeitindah nangmah na nunnak na apply tuah na duh ning si? Ah, yeah, tunai ka chimmi bantuk khan zeitindah apply tuah ka duh ti cun tunai ka chimmi te khan van i tel in khan ka theih le. Coconut cu zei bantuk thlichia harsatnak tsunami te pawl a hran zong ah fek tein a dirmi cu coconut amah ongpin khi si. So, okay, nangmah na nunnak khan van kan chim cang. Ya, ka van chim la. Cu tikah kan nun ah khan minung kan nunnak ah hin thangchiat soiselnak zawnfah dam lonak kan nun ah hin thlichia ti le ti tampi a hrang. Khi bantuk caan ah fek tein a dir zungzal mi si ka duh. A thei a no lio te ka no lio kan no lio ah hin thei ṭha tlai i khi ka upa ka tar tiang zong kukun na bantuk tein midang caah man a neimi midang caah thluachuah phurtu kan ti lai cu ti a ṭhathnemmi minung kha si ka duh timi kha ka nun ah mah ruang cun si ka duhmi si ti kha chim ka duh kai lo. Okay, kan i lawm tuk hringhran. Example nang kan pekmi a ṭha tuk. Ah, cuti si ahcun hlawn hlawn te zei bantuk thingthei dah si na duh? Ah, kei cu thingthei zei bantuk thingthei dah si na duh ti si ahcun atu Mary nih rak chim bantuk khan mah question hi atu ka voi khat tonnak si le kai lawm zindah ka leh la ti awk zong khi mah question rak kan kuat ka te khan kai tuak lengmang le zei zei kan ti la kai tuak kho lo tu tiang sinain thingthei lak i ka uar cemmi cu kei cu apple si apple le mitsur si le mah ka ka uar cem ti lawng kan leh khawh la. Okay, apple na uar nak a ruak. Tlawmpal te bang kan chim ta ko. Apple Apple ka uar nak a ruak. Kha apple bantuk in na nunnak kha zeitindah na pi caah apply tuah na duh ti. timi kha theithiam bal Ah, mah te khan cun ka tuah kho la lo. Sorry bak se, mah te khan cun ka tuah kho la lo. Natin apple cu a thaw tuk. A thlum. Okay. Apple cu a thaw tuk, a mi kip nih an duh, mi kip caah ciammazi caah a ṭha tuk ko. Okay, nangmah na nunnak zong he a mi kip caah apple bantuk in a thlummi le sitha si na duh tinak kha a si. Lo ma? Si ko la. Okay. All right. Ṭha ṭha. Cuti si ahcun ah Betty teh zei thingthei dah si na duh bikmi a si? Um, keimah hi ka chim la ka ti bik kha usui nih a ka chim kan le. Ah, i hrawm khawh si ko. Mah nih Ka hrawm la. Cu mah le sining kha si cah kan maw? Si. Thingthei ah hin kei ka duh bik mi hi misur si. Misur si le ah Ka pu hi keimah ka pu hringtu ka pu hi gardener si le uyim hu ti khi dum a tuahtu dum tuahtu si le kan khua ah khin eka pakul hrawng khi dum kan nei thingthei lawng te mah ka khin ka hmet te khin khi dum a rak ka kalpi peng a rak ka kalpi peng le mah ah khin a cinmi ah hin a tlai ṭha bik tawn le kan ei tam bikmi hi mitsur si. Le mitsur kha zeidah a hau ve ti cun mitsur cu a zia um ve le uh, mitsur cu ṭheng donh piak hau. Ṭheng donh piak hau le thing in thing ṭheng kha don don in makha a ruang kha a zam a zam a zam le makhan uh, zeitin ka ti la tampi kha a tlai tawn khi a zur pipi khi makha a rak tlai tawn. Ma khi ma ma question na vun kan kuat ah khan ma kha ka ruat misur kha le U Maili nih a vun chim bantuk khan misur zong kha zei zei ka ti la a khi a ṭheng a donh piak le a donh piak ta suna a ruang a zam cu ti le a ruang zam le ṭheng a donh mi kha a chah colh a si ah khan cun ka pu nih khan a chah colh a si ah khan cun a ruang zam mi kha a chah colhnak ba ah khan a dong colh ve. Ka hmuh tawnmi ah le khi tam deuhpi sau deuhpi khi uh, zeiti ka ti la a donh piak ah khan cun sau deuhpi kha a ruang khi a va zam ve le ti bantuk khin um le e ke cu misur hi ka duhnak cu misur zeitindah mah misur khan oh misur khan ka nun in apply ka tuah la ti khan cun a ka cawmtu le a ka zohkhenhtu cu ka chungkhar Bawipa sinah thla a ka campiak tawntu ka ti la cuti ka chungkhar an si le tuan deuh i Umaili nih a chimmi bantuk khan khi zeitik la ka ruang ka zam ruangzam misur a ruangzamnak kha a ruangzam ah khan ta sina ah ṭheng ṭheng a donh piak lawng ah khan a zam bantuk khan ka pu nih ka misur kha ṭheng a donh piak lawng ah khan a zam bantuk khan khi zei ka ti la khi ka nun ah khin tampi thlichia a khi comment ṭhalo zong khi va si ko seh tampi dotu le raltu ka ngeih ah khin zeitin ka ti la tampi keimah nih khin mah khan thazaang i lak ka duh. Zeitindah kaa remh ve la mu zeitindah an ka timi hi negative lei si lo positive lei in kaa lak ve la le ka ruang hi ka zaam ve la ka ti ko la khi ka tlai ve la zeitik dah zeitin dah ka ther ka theipar ka chuahter ve la timi khi um khi ka nun in khin apply ka duh mi khi si e marwa khin mupi hmanh ni thlichia le tilet in dakaw ṭhawnnak aa lak le a ṭhawng chinchin cu ti ti bantuk khin a si bantuk khin mitsur khi mitsur ruang khi le a thei le mah a zeilo kha a thlum alnak kha mah kha ka duh ka nun zong khin apply ka tuah khawhmi cu mah kha si i mah cun vitamin C kan ngah cu te amah mitsur khin le vitamin C hi kan vitamin C kan chanbau cun kei lebang cu vitamin C ka bau cang ka ti cun ka hmur hna kak ka khi zeitindak khi ka ka taksa hna khi a hmaan lo ti bantuk khin um le vitamin C hi minung nih kan herh bakmi a si fawn tikah khan sivit te sivit a kan chuah piaktu si mitsur mura khan ṭhatnak tampi le mitsur hi ka uar zam ko ki cu. Okay. Mitsur ka duh bik. Ṭha tuk hringhran. Seh, Betty nih an kan van chim mi kha mitsur cu a ṭhatnak tampi si si ca zongah a ṭha. Hi cu bantuk in Timothy caah ṭhatnak tuah a duh, mipi caah theitlai tampi si khawh a duh, mipi caah thluachuah si a duh. Cu lawng si loin zeidah si ti si ahcun mitsur a tlai khawhnak ding caah ṭheng a donhpiaktu cungah harsatnak tuarmi a supporttu hna cungah khan an dawtnak kha philh loin an dawtnak theihpiak thiam zungzal kha mah kha a van chim duhmi si. Alright, kan i lawm. Si, kha bantuk tete kha hal ding a tampi. Kha ban si tu tan cu kha lawng kha van si ko seh law. Natein atu ah hin random taktak in Bible ca chungah kan hal hna lai. Hika hi singer gospel lei hlasami nan si, Bible ca a relmi nan si. Cucaah cun Bible ca chungin pakhat te kan van hal hna lai i mah cu biapi a ngaimi zong nih an theih ciami a si ko lai na ti khan tlawmpal te lesson cawnnak ca zongah kan van si pah seh la. Kan pathum nan si i pathum he ai tlakmi te kan pakhat kan van hal hna lai i Miley si ka van hal hmasat lai. Miley si na ready ma? Are you ready? Ah, se ka kan van hal hna lai. Bible ca chungah ni 40 rawl a ulhmi pathum an um. Cu ni 40 chung Bible ca chungah rawl a ulhmi pathum an ummi lakah pakhat tein Miley si nang kan chim kho lai maw? Siseh, Bible ca chungah ni 40 rawl ulmi chung pakhatnak cu ah Bawipa Jesuh, Jesuh Khrih. Okay, ha, thank you. Kha vial ka siseh mu. A pahnihnak ah teh ahodah si Betty nangmah kan kan hal lai. A pakhatnak kha cu Umaili nih chim cang i. Cucaah cun nannih kha gospel deuh nan si caah khan an hnu deuh ah khan kan van chiah hna cu nun thei deuh lai tiah. Um, uh, Ka hi bantuk khi ka hmat ṭha lo ngai e. Nehemiah hna sahama tiah. A si deng bang si deng bang. Pathum hrawng in pathum hrawng in van khat hmanh tuah. Um, Jeremiah. Okay. Miley na bawm kho lai ma? Um, a pahnihnak ah cun um, Daniel. Daniel? No. Oh, Mo Moses. Okay, Moses. Moses. All right, Moses. Okay, siseh, thank you. Kha cuti si ahcun a pathumnak, a pathumnak hlawn hlawn nih a kan ruah cang lai. A pathumnak ho dah si? Um, Moses kha kai timhmi si le mai ding ka chim kan le Joshua. Joshua, Joshua. Joshua cu ni 40 rawl a ulh ma Bible ta chungah? Hodah si o, hodah si o. Ha? Okay. Nan pathum in van i ruat tuah u. 1 minute, 1 minute kan pek tuah hna lai. Nan pathum in van i ruat tuah u. Eliza. Eliza? No. Yeah. So mo? Hello. Elisa. Elisa, hello. Elisa hello ti. Okay. Okay, asalo cuti si a caan an kan lak sual lai mah kha cu mipi caah kan bantuk knowledge ca ka van timi a si i a pathumnak cu lamkaltu Paul a si. Ai ka ti la ka ti bi bak si bak ha. Jesuh Khrih le Moses le Paul anmah he Bible ta chungah ni 40 chung rawl a ulhmi an si. Okay, kha vial kha van si seh law. Cuti si ahcun hlasatu pakhat cio nan dirhmun in hlawhtlinnak ding caah zeidah hawi he i lo lo ding in hawi he i lo lo ding in phundang deuh in kei cu um tuah ning phundang deuh tein nan sinak nan i thimmi mah te cu van hal kan van duh hna i Hlawn Hlawn nih van kan chim hmasat seh la. Hlasatu dirhmun pakhat na dirhmun in ah kei cu amah he i lo lo deuh tein hi tete deuh in hin um tuah ning tiah nai thimmi. Uh, te khan cun zei kan ti la ma te khan cun zeitindah ka van chim la ti oh na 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 ka halmi kha rak ka chim rak ka chim ṭhan hmanh na question kha. Min thang pakhat nih cun vawleicung min thang hna nih cun an min a than khawhnak hnga ding caah maw hruaitu ṭha an si khawhnak hnga ding caah hawi he i lo lo deuh tein hi step te hi kar khang lai hi nun te hi kai tlaih lai ti bantuk te kha kha bantuk te khan nei nan nih teh hawi he i lo lo deuh tein singer dirhmun nan sinak ah siseh nanmah nan nunnak lamthluan ah siseh hawi he i lo lo deuh tein hi te hin um tuah ning tiah nai thimmi nan i tlaihmi nan i sih chihmi mah te cu kan kan hal. Ah siseh kai lawm kei hi a hawi he i lo lo deuh ding in seh chihmi ti khin ka nei lem lo sinatein Bawipa rian ka ṭuannak bak ah hin zeitluk in dah Bawipa nih a ka chit la zeitluk in dah Bawipa sunparnak ka langhter la ti kha cu seh chihmi ka ngei le cucu zeidah ka tuah ti si ahcun Bawipa le keimah karlak i pehtlaihnak hi fel tein um peng seh ti hi ka duh cun pakhat hla ka sak tik zong ah hin a thanabia ah hla hi zei kan ti dah an rak kan pek tawn mah hla na kan sak piak ko hnga maw ti kha an rak kan ti tawn le a caan caan ah cun mah kha a thlacamnak he Bawipa kan hal caan zong tampi ka hal caan zong tampi Bawipa mah hla hi na ka sanh maw ka sa la maw ka sak ṭung i nangmah na thluachuahnak na pek lo cun hi hla ka sakmi hi caan a caan a paam tang ka dihmi a paam tikhin Bawipa khi ka hal tawn ka chimh tawn le a caan caan cun Bawipa nih a kawhmi bak hla si cun ka sak ko le le khan zeidah ka chim duh ti si ahcun Pathian he kan i pehtlaihnak kha fel tein um peng seh ti ka duh cun Bawipa nih a ka hman khawhnak ding ca khan keimah le nih zeidah tuah a herh ve keimah hrimhrim kha hla ka sak caan ah rawl ulh piak a herh caan maw thlarau lei ka thlarau lei ka thazaang a der bak ti kai theih caan ah khan a bia kei hi ka der tuk tik ah rawl ulh hi ka celh tawn lo rawl ul ka celh ka celh tawn lo le tu hrawng hrang lam cu rawl ka ul kho ti lo le khati ka van ti ka van ti tikah rawl rak ul tuk mi ah khan nan ka rel sual hna rawl kha ka ul kho tuk lo keimah hi zeicah thau ka duh tuk le rawl khimpi kei lo sin ka thau la lo ti ka phang tawn le mah kha kha rawl ka taksa ka thlarau le ka zaang der cang ti kai theih bak ah khan cun zanlei maw zingka maw chun maw ti khan Bawipa kha caan peknak te khi ka nei tawn le mah hi ka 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 lawng in ka chim mi si lo ka tuah tawn mi lattuah in ka tuah ka tuah tawn mi kha ka chim le mah hi a biapi tuk tiah ka ruah le hawi he ei lo lo ding khin cun ka aw hi cu hawi hi hawi aw hi ei lo lo le kha kha cu phundang ti le Bawipa nih khuaruah ka hman khawhnak ding ca le Bawipa rian ka ṭuannak ah zei kan ti hla ka saknak in maw ka umtu ka hoi her in maw Bawipa sunparnak langhter khawhnak hnga ding caah cun thlacamnak te hi si ko timi in khan ka van leh khawh mi si kai lo. Okay, kan i lawm kan i lawm. Ah, Miley te zeidah hawi he lo lo ding hi nai tel chih mi si. Ah, siseh lunglawmhnak tampi kan nei. Hi biahalnak khi ah minung cu Pathian kong kha cu ka chim ti lai lo. A ruang cu minung paohpaoh hi Pathian hi number one peng si ko caah khan a buaktlak ah khan cun kha cu ka telh ti lai lo i hlasa pakhat dir hmun a hoi he ei lo lo ding ti tikah hin kei hi hla pakhat saknak ding caah hin studio pakhat hla fung khat ka luh ding ah hin direct in hla ka lut kho lo. Mah caah hla pakhat studio ka luh khawhnak ding caah cun zarh khat i cu mah hla kha ka cawng ka cawng ka ti tikah khan a aw bana ah hiti direct in ka luh i ka sak colh hna ah khan cun hla ka phak ko ding hna ka phan lo. Khi te mah tikah khan vocal exercise le vocal warming up timi khi mah hla fung khat studio ka luh lai caah khan ka luh dingnak caah khan exercise hna ka tuah piak ta. Cun vocal exercise le vocal warming up tuah lo i direct in hla kan sak te pawl ah hin kan hrom hi a tan u kan timi a ṭhih le khi kan aw a rawk hi ti bantuk si ti ah khan kha tete kha cu vocal exercise warming up ka tuah peng cun kan duh tik caan paoh ah hin hla satu nih bana ah hiti ruah lo pi kan um cucu hla cu vun kan sak piak tuah hla sa na si kha van ti van sakter ding ah khin kei cu kha bantuk direct in khin ka sa kho tawn lo ruang exercise ka neih ta lo ah khan cun ka sa duh mi hla ka sa kho lo ka hrom vut tiah a pit le ka off let peng ka kha hoi he ai kai lo lo tikah kai se chih peng ding mi cu hla fung khat sak lai hi bantuk program neih lai zongah warming up hla ka cawng ta peng ti kha pakhatnak van chim ka duh i a pahnihnak ah Ka nu hrin aw a simi ka aw hi orpit aw bantuk te ai telmi hi hoi he kai lawh lonak zong a si tiah keimah le keimah kai hmuh tikah mi cheukhat cu idol timi idol timi an nei cio le mah an idol hlasak ning awchuah ning he te an i cawnmi bantuk khi kei kei cu khi bantuk khi ka uar phun si lo. Keimah nu hrin aw a simi ka nu hrin aw a simi ka aw tu kha mi nih hla ka hla an ngaih tikah mah hla hi cu Miley Sui sakmi hla si aw mah aw hi cu Miley Sui aw si ti an theih dingmi ka nu hrin aw ti tu kha keimah le mah ka nu hrin aw tu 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 kha keimah nih uh, zei ka ti la improve tuah ding in le hi ka nu hrin aw hi zeitin dah hla ka sak khawh deuh la timi mah ka nu hrin aw chuah te kha mingthing tu kha kai timh pengmi uh, hoi he kai lo lo nak ke okay ma private mu ti kai hmuh ning ka si ti kha chim ka duh. Kai lo. Okay. Ah, okay. Ah, ka lawm. Eh, a voikhatnak bik ah kei cu ah atu mah mah hlan hi ka pemh lo caah tampi a rak i tel la le ah, ka chim duhmi cu hla ka rak sak ahhin zeitindah ah Bawipa nih a ka hmen tinak khin cu hlan ah mu zeitindah keimah nih ka aw in mipi ka rak hip hna la timi khi ka rak ruat deuh. E mah kha mah ah khan zei mah mah ti ka ti khan hawi aw nih ka lawh lo tikah khan ka aw nih khan mi kha hip kho hlei hna lo. Aw nih kan duh ning paoh kan aw kan chuah rih lo Bawipa nih a kan hman lo bak ah khan cun chim dan hmanh khi ka thiam lo ma bak khi si. Mah kha mah hlan ah khan ka pemh ve lo le tu hnu tu hin duhsah tein ka pemh ve le ka chim duhmi cu mah ah khan a yici bikmi hi cu Bawipa mithmai kawl in Bawipa nih talent a kan pekmi chungin a sunparnak rak langhter khi si ko. E me khi arak arak biapi bik tek hin ka ruah. Le mah kha cu va um rih seh law uh, a voi hnihnak ahcun a pahnihnak ahcun Bawipa nih hin talent a kan pekmi hi aw zong ah aa dang cio. Tahchunhnak ah example ah um, guitarist pakhat khi siseh law Chisan mawng a thiam dan le chisan mawng chisan mawng lo khi guitarist pakhat khi an thiamnak aa dang ngai la cu. Makhi zeiruang ah dah si cun Bawipa nih talent a kan pekmi chungah khin aa dan pinah khin practice le thil timi cu kan practice tam deuh ah khin tampi hlawknak kanmah caah khin kan improve nak khi tampi rak um. Le mah ruangah khin hawinak in i dang deuh ning hawinak in uh, velo khi zeitin ka ti la uh, cawl kho deuh ning ka ti la cu cawl kho deuh ning tinak in keimah zeitluk in dah ka ṭhancho la tinak ah khan cun practice tampi a hau in ka theih. Asinate mah practice a hau in ka theih riangmang le keimah nih ka tuah fuam lo. Tikhin ka sip pah tlawmpal okay zeitin ka ti la. Practice khi tahchunhnak ah zarhkhat kan caan kan lakmi le nithum caan kan lakmi khi zeitik hmanh ah aa dang bal la lo. O aa khat bal la lo, aa dang peng la. Khi bantuk khi si tikah khin a caan ah khin cun hla hna khi a vun practice deuh tuah ning ka ti ah khin ka fuam lo caan khi a tam tuk ve tam cu. Le mah khin makha ke cu Bawipa nih a pakhat na a yi ci bikmi hi Bawipa nih zeitluk in dah a ka hman Bawipa nih talent a ka pekmi chungah hin zeitluk in dah ka pek ve le Bawipa nih zeitluk in dah ka cungah sunparnak langhter ve le mipi thinlung ah zeitluk in dah rian ṭuan timi hi cu gospel singer cio kan si bantuk hin a biapi bik tiah keimah hmuh ning ahcun ka ruah a pakhatnak. Cu a pahnihnak cun hawi he lo lo Bawipa nih hman cio cio za khan hawi he lo lo in hman khawh si cu aw. Bawipa lei zong ah khan thil timi cu vai hmanh ah hin tom te ka bia sau ko deuh seh law ca hmanh ah khin kan kan chiah deuh ahcun kan na zuam kan na zuam deuh ahcun kan thiam deuh ve cu. Le Bawipa lei zong ah khin khi thla kan camh deuh Bawipa lei ah kar kan hlan deuh ve ahcun hawi he cun kan khat bal la lo ti khin ka hmu. Le a pakhatnak kha cu Bawipa he khi relation neih peng mi khi a yi ci a biapi bik mi cu a pahnihnak cun practice a sa ko ka thei mi cun velo ah khin tindan tlawmte ka kai le khi Delhi ah khan mah khan Cambridge ah khin a si le mah zelo khi a chimtu pa teacher pakhat nih a ka chimhmi cu zei thil hmanh hi ti vawlei cungah na practice a tam lo ahcun na tutat kho la lo. Tutat cu lai holh cun khi zeitin ka ti la? Oh, na ṭhangcho, na ṭhangcho kho la lo. tikhin a ka ti le mah kha ka nun ah tampi a ka cawnpiak le zei thil paoh hla lei lawng zong si lo tampi khi kan tuahmi paoh ah khin mu talent a kan ngeih ciami zong si ah kan ngeih rih lo kan ngeih lomi cawn chom ding zong si ah practice hi kei cu a biapi bik tiah ka theih. Ka lawm. Kan lawm kan lawm. Ti si ahcun Betty nih khan fung khat tein van kan sak piak ta law. Cun next question lei ah kan van kal hna lai. Na aw na aw kan thei lo. Sorry tuk ko ka mute. Kan nunnak lamhruaitu na si Bawipa, ka sining dihlak na hngal. Ka tlinlonak le ka sual palhnak na sin thuh khawh si lo. Aa rawkmi nunnak sersiamtu na si, zaangdermi ṭhawnnak petu. Zeitluk in dang ka ngei lo, siseh na dawtnak zingfatin na thar lengmang. Nang hlei in hawi ṭha hodah ka ngei Bawipa. Tlangsang le harthu chung zong na ka umpi. Bawipa na dawtnak cu Zumhawktlak na sinak cu a lianngan hringhran. Kan nunnak huhphengtu na si Bawipa, na kut chung himnak ka hmu. Vawlei cung harnak tlung hmanhsehlaw, na thladem ka dornak a kuaimi nunnak damtertu na si. A thimi nunnak petu ka palhnak a tam ka sualnak ka hngal siseh na dawtnak zingfa. Ka lawm. Tunai ka van chimmi kha si. Vanlawng cung bak in zahan zan it lo in vanlawng in ka vun ra le makhan chun bak a kai din lo CDF Mara ka vun lut CDF Mara ka vun lut dih bak in mah zum ga join ruang ah khan practice lo bak in ka sak ruang ah khan makha thei par se. Atu kha Delhi in khan atu nanmah lei tu he zan a va si le nanmah lei nihin ah khan Aizawl na rak phan te. Si aw. Okay, okay. Si atu bantuk in biaruahnak ding caah khan caan tenh ding tiin khan caan nan kan pek khawhmi kha kan i lawmh tukmi a si ko. Thank you. Ah, hika hin thawn thawn kha kan van hal ta lai maw? Next question kan van kal hlan ah David ram uk lian nih a van halmi te hi Bible nih Pathian cu hla thar in thangṭhat u tiah a kan cawnpiak. Singer pawl hi touching power a hmang ngai a hmang ngai fawn a ruahnak theih kan duh ko ti a si i thawn thawn tu hi hmasa deuh na si tikah khan nangmah tu nih van kan leh piak ta tuk law mah biahalnak te hi. Okay, siseh. Ka ṭapa na kan zoh ti ma zoh ti lo cu ka thei lo. Mah question hi a biapi tukmi ah ka ruah. Le a luan ciami kum tam tuk ah khan ka rak chim cang. Pathian rian kan ṭuannak ah hin singer pawl cu crusade camping tuahnak zong a hla ṭhing. Khi kan pa le Reverend Ṭial Uk te pawl nih an rak sakmi hla ṭhing kha khi nan sak lengmang ti khan a kan ti. Cun hla thar cu atu nizan tu ni chun nizan hrawng a chuakmi ka hla thar ti khan kan nih nih khan cun mi tampi nih khan cun kan ruah. Le kei ka ruah ning cu khate bantuk khan si ve lo ai ralkah ngai. Kei ka ruah ning ah cun zeitindah zeitindah si ti si ahcun Bawipa nih kan nunnak ah hla a rattermi paoh kha kan ca hrang ah hla thar si ko tiah ka ruah. Le nang zong na nunnak ah Bawipa nih nifatin te na nunnak khan Bawipa nih na thinlung ah hla a ratter caan tawn hla a ratter caan lio kha um theo la tiah zumhnak ka ngei. Le mah kha hla na ca hrang ah sin hla ṭhingpi kha rak sa kho men na tein a mah kha lio thengtheng te i na nunnak an cawmmi na thinlung a rami hla na sak si ahcun na nunnak an cawmtu siseh na caah hla thar si ko ti kha tuzan ca hin van leh kan duh hna i cun cover kong ah cun cover van ti cun atu hi ka zawn ma hmun ah kan unau Mizo Mizo pawl hi hla fung khat a lar bak mi hi cu minung pakul hna minung pahra hna nih an cover ka le hlan ah khan cun tihin ka rak ruah ve Mizoram te pawl hna kan rak phak hlan ah cun kanmah Laimi lawng lawng hlah hi maw hla cover hmangmi kan si rua ti khan ka rak ruah le kan unau Mirang le Mirang Mirang cu kan unau cu an si ve ko Khrih ah maw cun Mizo Mizo pawl cu Mizo Mizoram kan rak phak hnu ahcun hla an cover dan kha a zual. An nih le bang cu khi zei kan ti an aw kha style style kha style kha a phunphun khan an chuah le lam cu natin kan nih Laimi kan cover dan hna khi cu a simple tuk ti khin ka ruah. Le mah kha kan thinlung i a ummi hla kan cover ve si khan kan nunnak ah kan nunnak a kan cawmtu hla a si tikah khan a phuahtu nih an sian fawn tik ko ah khan a palh tuk zong ahcun ka chia lem lo i cun hla ṭhing timi kong lam ṭung ah khan cun atu na nunnak an cawm bakmi hla ṭhing zong kha atu na sak ahcun na caah hla thar sa ko ti kha mah vial khan leh kan duhmi si kai lawm. Siseh, si, bia haltu cung zongah kan i lawm, bia kan leh piaktu cung zongah kan i lawm. Kha bantuk hlasa pawl nan dirhmun caah kha bantuk biahalnak te ummi kha explain tuah kha biapi ngaimi a si. Biahaltu cung zongah kan i lawm taktak. Cuti si ahcun next question ka van kop lai i atu lio Vaurawng nan dirhmun kong he pehtlai in hin van hal kan van duh hna i atu zong cu van hal ve kan duhmi hna cu nan nih zong Vaurawng a sau lak te nan thu. Kei zong he he tuzing hmanh he nanmah he te ruah ding ah zingka te van i van timh ah khan cun kai harh ngai cu mu rian ti rian khat bantuk in khan thil kha a van cang i ka mit hna he a phing viar ti bantuk in khan a um, ka mit hna ta deng bantuk ti bantuk hna an um. Nan nih zingchiar te bak nanmah lei cun zingchiar te bak nan i thawh le kha bantuk a si tikah ram caah tlang an au tikah hin kan i upat hna i cun nannih hlasa pawl hi cu ngaingai te ti ahcun hla nan sakmi hi request a si ahhin cun nikhat i nan sakmi hi fungkhat nikhat caan te ko usih law dollar zakhat zahnih ti bantuk in kan hei chim ko hna usih law kha khan ni chiar te khan miphun caah khan nan aw zai in khan nan i pek lengmang mi kha a si. Cucaah nan i pek nak hi a sunglawi timi kha van chim ka duh i Vaurawng zong ah sau te sau lak te nan chim fawn cang. Cucaah cun vaurawng nan chim fawnnak ah hin pa taiji biaknak lei kap lawng in a rak au mi hla sa mi zong nan si ko lai ning te hin atu bantukin chance tha nan neih tikah hi bantuk nan au nak ah hin zeitindah nai ngai zi lei kap zong in nan i lakmi a um zeitindah lungthawnnak maw nan i lakmi a um timi te kha van hal kan duh hna i cun van kemh ka van kemh chih lai. Hi vaurawng tlang nan aunak in hin zeitluk in dah kan ram caah experience nan neih thazaang nan lak pakhat a pahnihnak ah kan ram ṭhatlonak ruangah kum 60 kum 70 reng lo ram ṭhatlonak kan ton i nihin ni caan zongah Min Aung Hlaing nih uknak a van lak ṭhan chinchap tikah hin zeitluk in dah hi ram uknak ṭhalo kan tonmi nih hin kan ram caah le pumpak caah nangmah caah effect a tuah i zeitluk in dah lungfahnak na ngeih timi te kha zeidah nan lung a fah cemmi a poih a si timi te kha tuzan tuzing caan ah kan hal kan duhmi hna si. Mah pahnih te cu voi voi khat lo ah khan bang ka let kho u law. Miley Sui kan van hal hmasat lai. Siseh, lunglawmhnak tampi ka nei. Eh, a pakhatnak question cu Vaurawng sau nawn kan ṭhut Vaurawng zong kan ṭhu le kan miphun le kan ram ca politics lei kong he pehtlai in zeidah improve na tuahmi si ti kha si ko te. Le ka hmuhmi he ka van chimh na le Laimi nih kan tuanbia a um bal lomi atu tan Vaurawng kan van ṭhut bangin ka hmuhmi pakhatnak cu pekchanhnak hi si. A khua khua kip zong in siseh mipi a kan zohtu zong nih a ram ramleng lei mu hitin pekchanhnak an van nei. Ramchung lei a van nei ramchung lei um ve mi mino hna nih hin nunnak pakhat te lawng bak an neih mi kha an chungkhar an family zeizong te kaltak dih bak in an i pekchanh ve. Hi pekchanhnak bak hi tutan ah ka hmuhmi si i atutan kan dohthlennak ah hin mino hi zeitluk in dah kan ram caah le ram le miphun caah an i pumpek ti ti ah hin cun nunnak pakhat an neihmi te lawng bak an thap chungkhar vialte selaw ruahchan vialte an dawtmi vialte an kaltak dih hna. Hi bantuk an kaltak hna i atu kan dohthlennak kan ram boruak hi bantuk ahcun Bawi Jesuh nih Bible lei hin van kal ning law Bawi Jesuh nih a zultu hna kha a ka zultu cu a nu le a pa siseh a chungkhar siseh a kaltak dih hna la a ti bantuk khan kan mino nih hin a chungkhar siseh a nu le a pa siseh a dawtmi siseh an kaltak dih bak in ram caah pum an pek tikah mino hna le ram caah pum an i pekmi hi Pathian rianṭuan zong hi aa khat in ka hmuhmi si tutan kan dothlennak ah hin mu hihi hiti vaurawng ka ṭhut thawng in hin ramleng lei nih zeitindah phaisa lei an i pekchanh timi ka hmuh le ramchung lei dirhmun in chungkhar dihlak vialte kaltak ruangmang in a kalmi cu Bawi Jesuh hmanh nih a ka zultu cu chungkhar sawh rualchan dihlak nu le pa kaltak dih lai a ti. E hi ve bantukin kan mino hna nih hin an chungkhar sawh rualchan kaltak dih nunnak pakhat lawng nei an thap ram le miphun ca an kalmi hi Pathian rianṭuan hi aa khat in ka van hmuhnak a si ti kha van chim ta ka duh. Le khi tikah hi bantukin ka van hmuh chapmi pakhat cu ka hin keimah zong nih biaroling tak in kei uar tukmi bia cu da si ti cun Bible zong timi cu mitthli he thlaici tuhmi nih lawmhnak theipar an zun te lai a ti bantukin kan tlangval kan mino pasal ṭha hna nih nunnak in thisen in thlaici a tuhmi nih teinak theipar kan zun hrimhrim lai timi hi ka hmuh in ka cawn chap in kai chap chapmi si ti kha first question caah khan a phi van chuah ka duhmi si. Ka van nolh ta lai a donghnak ka bia kha keimah zawn ka duh tuk caah mipi a ngai kan ngaitu zong nih thazaang rak lai ve cio thazaang rak la ve cio hna usih law mitthli he thlaici a tuhmi hna nih lawmhnak theipar an zun lai. Cu ve bantuk in nihin ah nunnak le thisen in thlaici a tuhmi le bang hi cu teinak theipar atu tiang a hlan in nihin tiang mu kan hmuh bal lomi teinak theipar kan zun hrimhrim lai ti kai fiang ti ka hmuh chapmi si ti kha vun chim ta ka duh. Le a pahnihnak question ka zeidah si ti cun kum 70 leng chung kan ram sal kan tang ti ko si mu uknak ṭhalo kuttang kan um tikah zeidah kan lungfah bikmi ti si ko lo maw kha question kha. Hi ah hin a point pathum in chim ka duh. A point khatnak ah zeidah a si tiah cun Khrihfa kan si ko na tein kanmah Laimi dirhmun kan Khrihfa dirhmun in biaknak hi zalonnak kan ngei lo. Zalonnak kan neih lomi kan biaknak kong ah mu. Uh, zei ruangah kan ti si ahcun uh, kan Kawlram ah hin a hlan zong in uh, Pinlungsa chaw le hmanh an rak thut le unu tin an rak kan deh cok ciammam le Kawlram i kan kan religious cu kan zumhnak zeidah si ti cun bota te hmanh an rak ti. Khrihfa mi hi zalong te hmanh in biaknak leng kan rak kan duh kan biakmi Pathian hmanh duh tawk in biak zalong te kan biak khawh lomi lungfah um tuk ti kha vun chim ta ka duh. Atu a hlan lio in atu Min Aung Hlaing nih Min Aung Hlaing nih Min Aung Hlaing nih uh, uknak a vun lak tiang uh, biaknak lei zalonnak kan hmuh lomi hi ka lungfak bik a pakhatnak ah. I a pahnihnak ah zeidah a si ti ahcun kan phung le kan lam kan ca le kan holh kan kilven khawh lomi hi lungfah um taktak. Laimi nih pupa hna phung kan ti kan kaa lawng in pupa hna phung kan ti le atu kan nih chanthar mino nih pupa hna phung kan Lai ca le kan Lai holh biathluk vialte hmanh atu in kan thlau thluahmah dih cang. Hihi kan phung le kan lam le kan ca le kan holh nihin ni tiang ah kan kilven khawh lomi hi ka lungfah tukmi nak number two si point two nak ah chim ka duh. A pathumnak ah zeidah si ka ti si ahcun Kawlram pumpi le Kawlram pumpi lak ah a ṭhangcho lo bikmi, a sifak bikmi Chin ramkulh kan simi hi lungfak um tuk ti ka chim ka duh. Mifim mithiam sang Bawipa nih a kan dawt a kan cawisan Bawipa nih fimnak thiamnak a kan pek liang luang ko na ti zei ruangah dah Kawlram leicung a sifak bik Asia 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 ah hin ho dah sifak bik te cun Kawlram Myanmar Kawlram hi si le cu lak man ah a sifak bik cu Chin ramkulh kan simi hi lungfak ka lungfak bik maka ka lungfahnak point pathum in chim ka duhmi si lunglawmhnak tampi ka nei. Okay, ton ton nangmah caan. Ah, sima. Oh. Ka volume kha ka rak dim dih caah khan aw ka thei lo. Sorry bak se. Le atu a pakhatnak nan van kan halmi kha cu vau rong ah ma ti hin rian nan van tuan ti ka si. Le kei hi atu hi ti hin Min Aung Hlaing nih ana van ting hnu in Pathian rian tuan mi ka Pathian rian tuan mi ka sinak dirhmun in Pathian rian tuan kho ti lo in sobum i ka thut ka dir tikah ka thinlung ah zeidah um ti si ahcun miphun ka chim tawnmi zeidah si ti miphun le ram ka dawt ti cu kaan cun chim fawi tuk natin tuahsernak i langhter vialte khi a fawi tawn lo le ka timi cu Bawipa ka miphun le ka ram hi ka dawt tuk ve ko zeitindah hi ka dawtnak hna hi ka langhter la timi khi Bawipa khi ka chimh tawn. Cucu Bawipa nih a theih tu zan ah hin. Le ka si khawh chung in sopum kum lio ah khan CDF kan ṭa le CNA kan ṭa le ka si khawh chung in dawt kai tim hna, dawt kai zuam hna. Cun kan inn i an rat tikah phanchoh maw, coffee maw, le phet toh maw, sangphaw toh maw, bantuk chuncaw ka si khawh tawk in khin ka tuah piak tawn hna. Phone tangka maw ti bantuk tein khin. Le a te khan ka um le ka si khawh tawk te khan ka ṭa le pawl ka ka dawt hna tiin kai ruah. Kai ruah le tihin Bawipa nih ka umnak hmun a van ka ṭhial tikah Aizawl ka rak phak tikah tihin Vaurawng ah zanmang hmanh i ruah bal lomi mu zanmang hmanh i ruah bal lomi chunmang hmanh i ruah bal lomi dirhmun ah Bawipa nih a kan chiah le tihin ram le miphun kan dawtnak kha aw le zai in langhter kho ding in Bawipa nih caan ṭha a kan pek le tihin Vaurawng ah hla kan rak sak tawn ve tikah hin mah hi ka di a riam tuk ka ti tawnmi cu Bawipa a hlan ah cun ram hlasak hi Ramhla hi sak ding hmanh ah ka rak rel lo. Ka rak rel lo ti cu a sual a sual ka ti ruangah a si hrimhrim lo. Le ka rak ti tawnmi cu love song sami nih love song an sak ko la, ramhla sami ramhla an sak ko la, Pathian hla sami nih Pathian hla kan sak ko la ti kha ka rak ti tawnmi si. Le love song sami le ramhla sami kha sual tuk in khin ka rak hmu hlei hna lo. An sual khun an palh khun ti zong khin ka rak hmu hlei hna lo. Zeicah mah le line cio si ko ti khin ka ruah le zeidah ka chim duh ti si ahcun tihin vaurawng ka rak ṭhut tikah ramhla zong an kan record tawn tikah ramhla sak hau cang. Le ka timi cu ramhla Bawipa kei cu Pathian rianṭuanmi ka si tikah minung tampi nih gospel hla lawng a sa la ti khan ho paoh nih an rak kan ruah. Kei zong nih kai ruah ko. Pathian hla lawng te ka sa la ti khan kai ruah ko na tein aw ka miphun le ka ram dawtnak cu a tak an pei langhter a hauh cang ne hi a herh a herh a herh ve cang hi ti ram hlasak zong pe herh cang hi ram ram hlasak zong in pe kan ram ca rianṭuan a herh ve cang hi timi kha zei kan ti la ka thinlung khan a van um tikah khan ram hla zong hi ka van sak le hi zong hi vaurawng kan ṭhut hnu in miphun le ram ka dawtnak ding ca ka langhter mi zong hi hi ram hla ka sak mi zong hin a si ti hi chim ning law ka palh la lo le mah kha pakhatnak a van chim ka duh mi si i cun atihin kan ram boruak sining cu a van si cang le zeidah ka lungfah ti si cu minung tampi nih cu atu kan ton cu amah mi mi hmanh hi lungfah awk hmanh an theih lo mi hi lung a fak. Nan van theithiam hnga dak maw? Minung tampi nih cun atu kan ton cuahmah mi hi lungfah awk a thei lo mi hmanh hi an rak um rih. Khikhi ka lung a fak ka lung a fak khun. Cun zeidah pahnihnak ah chim ṭhan ka duh ka lungfah mi ti si ahcun kan mino hna kan kan mino mino tete hna mu mino tete hna chun mangrawk dih in tinhmi saduhthah vialte lian nganpi cio a rak ngei mi an si dih ko hna na tein an i tinhmi an saduhthah tling kho lo ding in zei kan ti la khumui chungah kan luhpi hi Min Aung Hlaing le a phuai pawl rianṭuannak kong ka lung a fak bak cun hika India ram kan rak um tikah India ram cu an zalen tuk an zalen tuk tikah hika hmun ah atu cu sianginn kai lio si caah mu sianginn kai hna le he chet fimnak an cawng. Cu i fimnak an cawng hna. Cu i kannih kan khua eh kannih kan ram boruak sining ka van cuanh tikah ngakchia tete tinhmi tampi a rak ngei ko mi hna an tinhmi an chunmang phan kho lo ding in mu siang hmanh kai kho lo ding in uknak ṭhalo chung i a kan luhpitu a kan luhpi mi ruang zong khan ka lung a fak tuk hringhran. Cun Miley nih a chim bantuk in kan biaknak hmanh ah mu kan biaknak hmanh ah zalong tein kan biak khawh lomi hi lung a fak tuk hringhran. Hihi keimah zong nih ka tonmi bak a si ve. Nikum 2000 kum 2019 ah khan Kankaw ah kan rak kal. Kankaw kan rak kal le Kankaw cu nan theih bantukin zei kan ti la zumlotu minung tampi zong an rak umnak si. Le mah kha Kankaw i caan kan hman chung ah hin a let tuk ning a khuaruahhar si. Thlalo ong hmanh kan rak ong ngam lo. A ruang cu thlalo ong kan on si ahcun zumlotu pawl nih khan lung an rak kan cheh cang. Lung an rak kan cheh cang tikah khakha zei kan ti la hruaitu le uktu sin hna khan an va chimh ko an va chimh ko hna natein an va chimhmi hna kha sullam a ngei lo. Zei kan ti la a ṭhahnem mi thil si lo an va chimh ko hna natein le zumlotu nih khan nehsawh ṭhiamṭhiam kha kan si le zalong te hmanh in khan mah kha kan ko kan rak kal lio khan thangṭhat khawhnak caan hmanh kha kan rak nei lo. Cu ahcun a lit tuk dah khan kei hi ka rak thi deng. A linh tuk nak in thawchuah ding hmanh hi ka rak nei lo. Thawchuah ding hmanh ka nei lo ding tiang tluk bak in ka rak um. Pangka aircon zong um lo tikah pangka pahnih thum te si tikah minung kan tam tuk fawn tikah khan minung huham nih khan mah kha pangka thli kha a tei a tei kho ti lo. Le a rak linh tuk tikah kutka hmanh kha kan rak ong ngam lo. Kutka on ah khan cun lung in cheh colh bak a si cang. Kha tikah khan zeidah ka chim duh ti cun hi Kawlram zei kan kaw hna cu zei kan ti la Laitlang he ei neihmi a si ko a si ko nain Laitlang he ei neih niam mi hmanh ah khan khatluk khan Bawipa thangṭhatnak ding caah khan zalong tein Bawipa kan rak thangṭhat kho lo. Mah ah hi kong zong hi ka lungfah tuk mi si. Um mah vial kha siseh. Si si lawm. Ah Betty caan siseh law. Ah ka lawm. E kei cu a voikhatnak ah khan Camp Victoria ah khan video zeih ding khan kan rak kal i keimah le U Iang le Biakku, Bessie ma cun U Hana te khan kan rak kal i mah ah khan video zeihnak ding ca khan tlawmte zei ka ti la khi video ah khan cun han bia khi hau cang le khi zei ka ti la i titer deuh khi ka ti la cu kan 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 sining lo in i umter kha a hauh cang tikah khan mah khan a hau ve mi cu tlawmte tinṭan kai ve kha a hau le mah khan cun ram a rak buai rih lo le tinṭan kha tlawmte kan kai PT a kan tuk a kan tlik a kan tlikter mi ah khan a har ka ti tuk ke cu ma ruangah khan video kan zaih lio hna khin ka khi ṭahnak caan ṭahnak zeilo khi a um le khi zeitin ka ti la ṭahnak ding te khi ṭahnak ding i tayo sound ding khi a um a um le maka cun a ṭap hna hi kan ṭap taktak a ruang cu mah kong zeitindah an rak tuar an tuar tam tuk ram ca rammi ca an rak tuar hnu ah khin khi ram ca tiang khi an nunnak an rak pek ti hna khi a si tikah khin makha kei cu ka ruahmi cu Aw khan kan tlung ko kan tlawng ko le tlawmpal ah khan ram cu matihin a buai tikah khan ka ruahmi cu kei cu mah mah tining tein tinṭan kai kha cu ka kai kho la lo pakhat ma cun kei kei cu hal lo chim tiah chumhchuan lei zongah ṭawan rak la ka ti hna seh law pakhat hmanh a la kho ding ka si hoi lo ral doh zongah pakhat hmanh khi aa tel tum kho ding zong ka si lo tikah khan ka ruahmi cu hika ah hin Saiha khan kan rak kan rak ralzaam le mah khan Dr. Bawi nih a rak ka chawnh ma vauruan an rak derh ka ti kha si le ma khan ka vun ruat le zingka thawh peng hau ah khan cun ti hna khi ka ruat ṭhan zingka thawh peng hau ah khan cun ka tuah kho taktak hnga maw ti hna khi ka ruat ṭhan asina ti khan mah lio ah ka ka pate nih a rak ka timi cu a ram le miphun ca hmanh ah hin khi dang cu ṭuan a duh tuk na tiin a ṭuan kho lo mi an um. Tahchunhnak ramdang a ummi hna si hna sehlaw hika hin rak tlun rak tlun ding in mu tuah a duh tukmi hmanh aa pe duh tukmi hmanh khi a khi a, a sining nih a phak lomi an um. Mapinah a tuah ciami miphun le ram caah a ing ciami khi zei ka ti la a nunnak ah khi a ke te hna an tanmi ka ti la cu mah a ke ke khat lei hna a pemi khi bantuk hmanh nih khin an pek cang hnu hmanh ah khin ziah zeitindah mah hnu hmanh hin ka thinlung in ka dauh khawh rih la zeitindah ka hawi le sinah tha ka pek rih hna la ti an um lio i a vau rong ṭhut hna ve lo khi ka fuam lo ti kha cu a phung a si ding kha si lo te khan a rak ka ti tampi tha kha rak ka pek ve lama khan vauruang ah khan kan vun ṭhu le kan vun ṭhu kan vun ṭhu le mah khan tlawm khi zeitin ka ti la mah khan vaurawng ka ṭhutnak khan tampi ka chapmi cu khi kan vaurawng ah a rak ṭhumi khi mifim lawngte Laimi ah cun zei zei ka ti la anih anih timi lawngte khi political politician te hna tampi an um tikah khin politics lei zong khi tampi a kan chimh tikah khin tampi anmah sin khin kan na lak khawhmi khi a um. Ma pinah khin mah vaurawng kan ṭhutnak thawng le zeitin ka ti la Vaurawng cu a bik in ming cu miphun le ram caah rianṭuan kha si ko cu ti. Mah ka ṭhutnak thawng in kei khi a cu te yo hmu khi ka ngahmi khi cu ve lo tam miuchit seidet khi a ka ngahter. Mah mah nih khan miphun le ram dawtnak thinlung khi a ka hmuhter a ka ngeihter pakhat ma cun Bible lei in vun chim ahcun Moses zong khi Moses zong khi zeitin ka ti la khatluk uknak ṭhalo ngakchia thah dih an rak si lio ah Bawipa nih khau a rak khih le miphun a chuahtu le miphun hruaitu ah Bawipa nih khau a rak khih bantuk khin kannih zong vaurawng ah kan ṭhutmi hi kum 70 ah voikhat lawng kan do dothlennak kan tuahmi Laimi cu a si tikah khan mah ah hin vaurawng ṭhu ding in Bawipa nih Bawipa nih ram le miphun caah ṭuan ding in khaukhihmi kan si ti tluk khan ka hmuh le keimah zong nih tampi ka ka lawm Bawipa cungah ka lawm cun keimah le keimah hi zeitin ka ti la ka khon khon khi ka lawmhpi ruang cu miphun caah khin tampi ka ṭuan khawhmi um lo sanatein khi ka tel khawh ve mi khi ka lawm mi khi ka chim duhmi ka lawm. Zeidah na lungfah cemmi si? Ka lung ka lungfah cemmi ti cun khi Oh, Ku Sui nih a chimmi bantuk khan hika ah Mizoram ah kan rak zam le an democracy ram si tikah khin an zalen tuk tikah khin a nuam tuk le kanmah zong khi kan ram zong khi hi bantuk hin democracy khi hei ngah ve ning ti khi ka duhnak pakhat mah ka duhnak ah khin ralkap uknak ruangah si ti bantuk khi ka ruah ṭhan tikah khin mi khi ka lungfak tuk ma pinah khin CDF kan unau an thi ah khin ke cu ka ka celh lo mah khi ka lungfah tuk bikmi a ruang cu ram hi buai hlah sehlaw hitihin an nunnak khi a liam theng ve la lo khi kan dah dang khin minung cu a liam ding lawng te kan sa ko na ti khin kan dah dang khin a si kho mi khi si lo dothlennak ruang i miphun le ram ca an nunnak an vun pek mi boruak ka hmuh ah khin ka ngaihchia bik mi le ka lung a fah bik mi khi na khi sa ko. Kan i lawm. Nan experience nan kan chimhmi, nan lungfahmi kong nan kan share mi cungah kan i lawm. Ah, kan Chin miphun hi tampi kan cawn ding khi a um rih ko rua tiah khin ka ruah. Atu tan i hi bantuk ram ṭhat lo i kan van thanmi zong hi kan miphun ca thil ṭha si ko rua ti zong ka ruahnak tampi um ve. Zei ruangah ti cun a luan ciami kum 60 chung hrawnghrang uknak ṭhalo kan si. Asinatein kha bantuknak lo ruangah ramthumnak kalmi zong kan ummi sihmanhsehlaw ramthum a ramchungnak um lei ramchung lei ummi nih hin zeidah naingai hi kan ton timi a hngal fiang lomi hi kan tam tuk. I an chimmi comment ca an tialmi ka zoh tikah hi tluk in maw naingai zi kan pemh lo le kan sining kan in hngalh lo timi kha ka hmuhmi kha tampi. I kan ram kha van ṭha uknak a van ṭha kha tikah khan ramchung lei in an bia phundang deuh tein a ummi kha a van tam ngai ṭhan. Sihmanhsehlaw atu ah hin kan ram a van rawk ṭhan. Khakha si. I kan chim duhmi cu kan miphun caah hin Pathian nih khattelei khattelei lam an kan hruai ning vialte hi hi bantuk in Pathian nih chuk le cho ah lam an kan hruai tikah hin Jesuh Khrih nih zultu hna kha duh a duh zeimaw caan ah cun tlang cung ah a kaipi hna, zeimaw caan ah cun rali a tanpi hna, zeimaw caan ah cun puai ah a kalpi hna, a phunphun in experience a pek hna, training a pek hna. Cu bantuk in kan nih Chin miphun zong hi a phunphun in Jesuh Khrih nih Pathian nih hin training an kan pek, an kan hruaimi kha a si. Hi cucaah cun atu bantuk thil kan tonmi zong hi Pathian nih kan miphun caah kan lungthin deuh nakhnga ding caah training an kan pekmi a si ko i hmailei teinak kan hmuhnak ding caah lamṭha kan hmuh piaktu a si ko lai timi tu kha chim ka duh. Fimcawnnak lei ah a kai cuahmahmi a bo a simi an tam tuk. Kha bantuk keimah zong lungfahnak chim tuah ti ahcun chim cawk lo ka nei ve. Keimah zong tengia hi lei hi a duh bakmi ka si nain ka bo ah si te te ko ning la cawnnak nei lo la hmai huan in ka bo ah kha unstable life in khan ka tlangval lio te khan ka rak tlong leng ka rak tlong leng i nihin ni caan ah hin hmai huan in thil te kan van si tikah khin lungfahmi a tam tuk i atu lio mino chinchin ram a van ṭha le sianginn van kai cuahmah kan ti lio ah degree ṭha ṭha kan miphun cu kan lak piak lai ma ti cuahmah lio hitin a van si than tikah khin oh zeitluk in dah kan mino hna an future hrangah hin a rawk lai timi te pawl khi ruahmi khi tampi ve. Cucaah cun lungfah ding chim ding hi a tam tuk timi te kha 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 kan nai ngai zi kong kha van thei fiang deuh hna usih. Thazaang a thar in van la hna usih ti duhnak ah khan kan singer pawl kha zeidah nan lungfah experience kan van halmi hna si in kan van share i kan lawm. Kan caan hi a sau pah cang natein ah capo tal cu pakhat tal cu bang kan chim piak ve tu law ṭha lai dah ti ka ruat. Cucaah cun hika ah hin capo te kha bang kan chim piak ta law 5 minute hrawnghrang in a Hlawn Hlawn nih hin capo Ah, ke ka ka ṭha lo hi nan aw bak ka thei lo. Hi bantuk lei ahcun Betty hi kan bochan cemmi si le keimah le Hlawn Hlawn ka cer kan skip law. E Bette nau hniang hi khi bantuk lei cun kan bochan taktak mi si le amah nih rak kan kemh khawh dih ko la. A herh ahcun keimah update zong kha van tuah ko seh ka on ko tuzan cu. Silo. Busy kong kha. Um, kei hi oh ka chim cia bantuk khan Fanny hi kan uar ngai le kan nih unau pawl hi le kei kha cu ka thiam lo asinain u Hlawn Nawl cawn hi ka thiam. Oh, ani hi cu khi amin amin zong ah khin ani khi step tlai le bang ya khi a uar ngai ve mi khi si U Hlawn hi khi vei lo zong ah khin Mirang holh chim zong ah khin khi a aw a dik ning tein Mirang bantuk tein chim khi a uar ngai ve mi khi si le Nai kha a hawile ramdang ummi he khan an vun chawn. An vun chawn le are you busy ka ti hna la ti le are you busy ti hna. Arzu biyi ti hna le ma khan a hawipa pakhat nih khan ai tu lio cu exercise na vun lak pah hau cang a van ti le gym na kal lo maw ti kha ka van ti la ti le ani cu step tlai le mirang holh ning tein an holh ti bantuk kha uar tuk mi kha si tikah khan gym na kal lo maw ti gym na kal lo maw ti le ma kha Mate khan a holh lengmang tikah khan a tan kha pi kho tuk le a tan pi sui kan ti tu hi a nickname ah. Kan host kha na aw kan thei kho lo. Ai thei lo. Hello. Na aw kan thei lo. Oh. Hello. Nan thei ma? Aw nan thei ma? Cang, thei cang, thei cang. Oh. Siseh. Uh, ti si ahcun uh, hlawn hlawn te chim ding na van nei ve lai lo ma? Nan aw nan mi. Ah, kei hi cu kei hi cu capo hi cu chim hi ka thiam bak lo le an chim cia mi nih tu hi cu tawan hi ka lak viar ve tawn le bette hi zei kan ti la brand ti phunphai hi uar tuk mi si le Aizawl rak phak hnu in second hand mang tiah min kan thlen a ruang cu vei si a sangau hrawnghrang ma khan cun brand ah khan a vai chiah ngai rua le Aizawl rak phak hnu hin cun zei kan he ka hin biak ku he hin second hand thi mi thong tuk na ko an min hi kan thlen hna le second hand biak le second hand mang ah kan thlen ko na kha ma kha cu bo nan nan ni lo e An ni ta hau se. All right. Ah, second hand cu second hand cu biak ku hi uar deuh mi si le. Nai hna kha second hand uar tuk le an wifi vaurawng ṭhutnak kha mei tu le tu wifi kha rawk mei kha mit lengmang le a wifi lak mi hi second hand sa ko la mu ti le voi khat an vun check ta second hand rak si lo. Betty hi capo seih na thiam ngai tung. Miley Sui hi capo seih thiam rengreng mah nih hi biatak chim lawng thiam lai dah ka ti sinain van chim ve ko tuah seh. Ah, bantuk capo lei hin cun ah ka thiam lo ngai le ka ngakchia lio tu ah capo si loin ah Lai holh ta kum ruk ka si ah hin Zophei in cun Hakha cun kan i ṭhial cu aw. Kan i ṭhial le siang ka van kai. Lai holh cu pakhat hmanh cu thiam hlah kaw. Tangkhat cu ka van kai le Lai holh thiam lo bak cun siang cu ka van kai. Thaizing kha tuition kan kai la maw ti kha van hal bak kha ka duh le ka hawinu kha thaizing timi bak kha Lai holh in ka thiam lo. A min kha Adim ti si le. Kan kholh in thaizing kan ni thlamong kan ti cu aw. Kha adim ni thlamong ti kha kholh in zeidah si ti le. Adim ni thlamong ti kha kholh in zeidah si ka ti le cu ni thlamong cu zeidah si a ka ti ko. Ni thlamong kha me te ka ti ve. Thaizing ti ve ka hal ka duh tuk le ka thiam ti lo le kha. Adim ni thlamong ti cu zeidah si ka ti le ma. Amah zong nih ni thlamong ka thei ve lo a ka chim kho ve lo. Ni thlamong cu zeidah si a ka ti. Ni thlamong timi kha te ka ti. Pa te ka philh khawh lo mi te se le a dang hat i bantuk capo bantuk van saih le van chim ding hin cun kei hi cu ka kei kei lak ci si deuh rua lo. Bette he kan bochan cem mi si. Pakhat te kan chim hna la pakhat te. Ka thingkuang te ka kan ret mi si le mah hi cu hi ka kan lak ka chim mi si. Okay. Bei si pakhat na khua khan pakhat na khua khan i pum le an i pum le zei kan ti la. An khua khan ai pum lo mi khan tam tuk lampi khan ai chok vak so mi khan tam tuk le mah kha bei zei kan ti la um thlacam a ṭhawng pah mi thlacam zong thiam pah mi ai hah tah pah mi kha thlacam zapi thlacam khan thiah ko ste zapi zapi thlacam khan thiah le cu cun Tari kan i bia lai Ma cu cun Bawipa a ti cu mah hi ko chawi hin hau te khua dah si timi khan nan van khan hman la. Okay. Bawipa nangmah thangṭhat le biak awk hngal lo hmanh ai choklet sawsawh mi khi zei te tel cun van ti ko hna ai. Zei te tel cun van ti ko hna. A ti lo Bawipa kha ming hei pek. Ai nan nih lo ka cu ko sei mi. Ah, mi chuak tuk ko ma kha. Kan nih chuak tuk ko. Ai amah kha usui kha vai se thlacam mi thlacam palhnak a vun chim le amah kha a nungak lio ah nungak kha tia thlacam an thia le chocha thlacam chocha thlacam an thia le ai lak lo tuk cang la cam lio pia um ta ri u hram thok ka vun cam than ta la. Mah cu a si taktak mi ma si. Na capo mi ma si maw na phuah cop mi ma si a si taktak mi dah si. Tak bak saka wan ti crusade kal lio ah si. Vai si vai si. Ka ngakchia deuh lio ah hin o Pathian rian ka rak ṭuan ka hin kum hlei sarih kum hlei kum hlei sarih ka tlin ka te si le khate khan thlacam ka thiam lo bakin Vanlo Gospel team ah kan vak Vanlo Gospel team kan vak le mah kha kha zapi ca thlacam eh thawhlawm ca thlacam in ka thiah thawhlawm ca thlacam in ka thiah le kha kha mah kha zan le khan caan kai tial le mi kom tangah mah kha thlacam ning kha ka va chiah ko si te ka va chiah le bawipa si te me ka cam la ka ti le kai chiah ka za bak cang ka bai hat bak cang ti kan inn chung ah cun ka kai inn chung cun ka kai le mah khan bia kana kan thlacam kha kan siapa nih khan a ka u ko thla ka cu ka cam le zapi ca thlacam ka cam thluahmah thawhlawm ca kha pakhat hmanh ka telh ti lo le khan ka cam lio pi khan ka lung fim le ai im tariu tarin ka cam la a tharin ka cam la ka ti ko. Ngakchia lungput te bak si cang ngakchia lungput thiang te bak ko. Si taxi hna kan vun cit ah hin anih cu holh lei ah hin kan bochan tuk mi si le nan ram boruak cu zeidah a lawh tiah Mizo pawl nih a kan tiah khin imo ti hna le amah kha taxi driver khi a driver pawng ah khan a ṭhu tawn cu motor ri tuk hoi le pisui cu makhan Amah nih khan a pawngah a ṭhut tikah khan a hal tawn le ram boruak ram boruak kusa chimtu kha cu kanmah kusa kha amah nih chim lengmang khi hau hoi le makhan engtin nge in ram boruak te cu a zia deuh ve tu em a vun kan ti ah khan imo min Aung Hlaing le a ṭapeh ho kha a ṭapeh kha kul holh sa cang ma Mizo nih an thei thiam ti lo Min Aung Hlaing le a ṭapeh ho kha an sual em em amo ti ko hna le voikhat kha dawr kal a duh hoi le ka naute rak ka zul ko ti cu si le ka va zulh ciammam le angki kha a duh tuk hoi ai ta ah khan a fualh tuk hoi ciammam le a tong kha a ka dil lei kha cu a phum pet hoi le maruang ah khan makha zeitin dah la ko la ko te khan a zeitin ka ti la dawr ngeitu nih khin cun an hnek ka ti la te nak cu duh cu a duh ngai hoi cu aw le ma khan hei la ko a ṭan tuk hi ti hna kha vun ti le Sasui pisui nih cun vun leh hna le imo hami kor hi cu maw ka duh lutuk a mahse a simpi deuh lo a. Takhan a ti tawn le ani hi holh lei ah Kawl holh le holh cawhpolh hi uar ngai ve mi si. Catan pi hei ti bantuk hi uar ngai ve mi khi si le kan bochan ngai mi si pisi hi. Mi nuamhter ngai ve ko lai tinak si he. Kan nih dong hi ka hin ka u le he hin kan i fan ni ngai hna le biakku le iang iang zong hi Voikhat cun cumpi tuk le Yang Yang nih Bawipa ka hnap hi biakku sinah transfer ko. Ati biakku nih le thla thla kan cam lai ah ai fikfa nih a ka seh lengmang le mah zong an seh ve deuh ko hna seh khakha thlacam ka bawm u. Biakku na van chawn mi cu nang na van kan ko eh. Alright, siseh. Biakku kong hi cu eh zara maw? Ah za seh za seh. Biakku biakku kong hi chim ding tam tuk rua eh tu hi. Silo, silo, ka chim duhmi ka cu. Silo in khan keimah nih hon hon kong rak update la. A chung ummi update hmasa si. Na ka san la maw? Ngah ko. Hai ka shooting kan kal le a ka zulh le keimah ka van i zeih ciammam le ka van i zeih. Amah zei caan ka van phan le van in zeih le keu te nih khan a seh ai. Keu te nih khan a seh le ui ngiar te nih a ka seh ti kha Mizo holh in ka chim ti le ui ngiar te in min kai a ti. Kai ti khi cu kawl holh a si ui ngiar te in min kai a a van ti. Tlawmpal ah um le hlawn hlawn kha hmanthlak an van kan thlak so shooting ding ka hman kan i thla ni ka van der ngai ti kan ta shi ka van lang deuh le a hmanthlak van zol ui enge tinge ka ta shi te te long alang a. Mai ni pe nai van tak le na van chim tak tak la mi chuak. Ai choi le. Bukaden si. Chola ti. Bukaden si ka chola ti le bukaden ti kha cha translate avan to Mizo khan. Ah bukaden ti cha phekop avan ti. Si ti mi chu Mizo damdawi in ti le. Phekop damdawi in ne em. Eh, yeah. Keimah nih kan ni khet ti hna rua ka ti. Bukadan si ka cawk ti le phekop damdawi in nei em ti. Okay. Tha tuk tha tuk. Pheikhok damdawi in nei em. Aman tuk so pheikhok damdawi pheikhok bukadan si kan ti le pheikhok damdawi ti si bak so. Si si si. Lai holh na van na van tuak na van tuak na van leh chok la no. Si pasui hi holh khi holh khi zeitin ka ti la chuahter hna seh law mak ngai la ka ti le ani hi holh lei zong khi a chap kho ngai Australia kal lio hna le bang kha cu vanlawng cung am va don airport am va don le hello sisi na sisi na phan cang maw a von ti hna bakhan hak mi ti thluahmah hna an ti. Ai, van phit cang, van phit cang live ka. Okay, siseh, siseh, kan i lawm. Se, tampi nang kan van ruah le kan i lawm. Cuti si ahcun IBC khan aa khat te kan sak piak la cu khawh ahcun nanmah lei kap in a donghnak ah mipi sinah chimnak caan kan seh la. Siseh, lunglawmhnak tampi kan nei. Mipi a kan zohtu nan cung zongah kan i lawm ti kha van chim ta ka duh i atu ka sak dingmi hi ka chim lai amen timi si lai kan zapi thazaang la ṭi ding kan sawm hna. Hawi nih Bawipa ṭha an ti, lawmhbia chim in an in thangṭhat. Siseh kei ka nun ah cu lawmhnak a leng ve lo. Hawi cu an thlacam hlawh a tling. Ṭha chin rel in zanlei ni an liam. Siseh kei ka nun ah hlawhtlinnak a um ve lo. Ka ruahchannak Hawnnak vawlei cu duhtlin lonak a si caah. Ka ruahchannak a dong tiang rawnak tong hmanning ka thazaang nih a cel lo tiang tuar hmanning ka ca zumtlak bawi na sinak aa thleng lo ka ca hawi ṭha bik na sinak a zor hlei lo. Na biakam bang ka pawngah zungzal na um cang. Ka ruahchannak a dong tiang rawn a tong maning. Ka thazaang nih a cel lo tiang tuar maning. Ka ca zumtlak bawi na sinak aa thleng lo. Ka ca hawi ṭha bik na sinak a zor hlei lo. Na biakam bang ka pawngah zungzal na um caah zei thil paoh siseh ka chim lai. Amen. Zei thil paoh siseh ka chim lai. Amen. Lunglawmhnak tampi ka ngei. Thank you. Kan i lawm, kan i lawm. Ah, Miley Sui nih khan a donghnak bik ah nanmah a satu pakhat cu na si ve i a khan na fan pawl sinah siseh, na mipi sinah tu bantukin siaherh bia thazaang peknak chim nan ti si ahcun mah cucu 1 minute 1 minute cio tein kan chim ti law cuticun kan bia kan van donghter te hna lai. Okay, sisi a lunglawmnak tampi kan nei. Cun tuzaan ai ka zawn ah ai tin bia i ruah kho dingin caan ṭha a kan petu Pathian min ka thangṭhat i ka zawn ṭuanvo neitu zong kha upatnak kan pek ti kha van chim ta ka duh. I hika zawn ah tuzaan caan ah fans pawl na van ti tikah khan keimah pumpak in thazaang a ka petu mipi nan cungah khan lunglawmhnak tampi ka nei ti kha van chim ta ka duh. Minung cu pakhat le pakhat thazaang i pek hi kan herh bikmi si ko caah thazaang na kan pek ruangah ai ti bantukin tuchun dirhmun tiang ka phak khawhmi a si. Hawi bangin aw ṭha pi hla sa thiam pi ka si lo natein ni caan ah thazaang nan ka pek ve caah kai lawm tuk Bawipa tu na thluachuahnak in pe ko hna seh. Cun YouTube channel zong ka nei Miley Sui tiah kai tuah i subscribe a ka pe rih lo mi nan amah cun hika zong zong ah hin thazaang a ka pe tu pi sinah subscribe zong pek khawh ka si. Cun kan hla tete a chuah tik zong ah share in nan kan bawmh zong nan kan bawmh peng caah kai lawm tuk kan i lawm tuk. Cun a ro cun kan hla tete zong a chuak lai mi tete zong hi thazaang rak kan pek chin u. Nan thazaang peknak lawnglawng hi kan caah cun kan thazaang pi si ve ti kha hika zawn van chim ka duh i thazaang na kan peknak cun kai lawm tuk ti kha van chim ka duh. Cun hika le mipi lei in tuzaan a kan zohtu siseh cun kan live a hnu a zoh ṭhan te dingmi nan si ah hi live a rak zohtu mipi nan sinah biacah kan duhmi hna cu atu kan ram boruak hi aho paoh nih kan theih dih ciomi a si. Zumtu lamthluan bantuk a si. Zumtu lamthluan cu pangpar phahmi lam a si lo. Hling phahmi lam kha a si. Cu ve bantukin atu kan zawh cuahmahmi kan lam hi hling phahmi lam kha a si. Pangpar phahmi lam kan phak duh kan phak khawhnak hnga hling phahmi lam kan zawh hmasa hau. I kutka bi ah a kal cuahmahmi kan si, lam bi ah a zawh cuahmahmi kan si caah harnak, ngaihchiatnak, lungretheihnak, phunphun sunghzatlaknak kan ton. Inn le lo zong kan sung. A phunphun sunghzatlaknak kan ton. Atu nak zong in hin kan ton rih thluahmah kho dingmi kha a si. A ton zong kan ton rih ko lai. I hi bantuk caan ah hin Hi bantuk caan ah hin ahohmanh kan lungdong hna hlah usih. Tuarnak phen ah thluachuah timi kha kan thinlung ah i chia hna usih. Mit tunai a hmasa ka chimmi bia kha van char ṭhan ning law hi bantuk in kan ram boruak ruang ngaihchia mitthli vansan ah kan ton zong mitthli tla bu in Bawipa sin kan aunak le mitthli he thlaici kan tuhmi hi Mitthli a thlaici a tuhmi nih cun lawmhnak theipar an zun lai a ti ve bantukin nihin ni caan ah nang le kei nih mitthli kan intuarmi vialte nikhat khat ah lawmhnak theipar kan zun te lai a lak a si hrimhrim lai lo. Kan pasal ṭha vialte nih ram le miphun caah nunnak le thisen pek in nunnak le thisen in thlaici a tuhmi hna le bang cu zei bantuk theipar dah kan zun lai teinak lawmhnak hnangamnak daihnak thluachuah vialte kha kan zun dih te hrimhrim dingmi kha a si atu kan tuarmi cu har hmanh selaw kan hmuh te lai dingmi kan thluachuah le kan hmuh te lai dingmi lawmhnak kan hmuh te lai dingmi teinak hi cu a ngan tuk hringhran atu kan tuarmi cu chim tlak lo a si te lai ti kha van chim ta ka duh ahohmanh lungdongh lo tein atu kan dirhmun kan tonnak kan tonmi thil in siseh kan umnak hmun cio in siseh lungrual tein ṭangṭi hna usih lungṭhong tein karhlang ṭi hna usih kan lungdong hrimhrim hlah seh kan umnak hmunhma cio in ram le miphun ca ti khawh tawk cio in chuakṭi hna usih ṭangṭi hna usih nikhat khat cu a theipar kan zun hrimhrim lai ti chim bu in ka bia ka donghter lunglawmhnak tampi kan nei Bawipa na thluachuahnak kan pek piak ko seh. Betty. Ka lawm. Velo kha cu Umai Li Sui nih lawmhnak bia kha cu a chim dih cang ko le okay ka rinh ve tampi kha amah sinah khan aa fu dih cang ko le ti tampi ka rinh. Sinatein kei ka lawmh tuk ve mi cu nihin ni caan tiang Bawipa rianṭuantu pakhat a si tiin thla a kan campiak lengmang mi le tha a kan pe zungzal mi nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei timi kha vun chim ta ka duh. Nan herh ning cio in Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Cun thla zong kan camṭi hna lai. Atu ah kan ram boruak cu ahopaoh nih theih cio dihmi a si bantuk khan a thlacam zong pakhat le pakhat kan i bawm hna la. Cun hika ah hi kan tuar chung te ah hin a tuar zia a in zia kan thiam khawh nak hnga zong kha Bawipa sinah thla kan cam cio hna la timi kha vun chim ta ka duh ma cun ram caah kan dihlak tein lungrual tein lungdong lo tein ṭuan ṭangṭi ko hna usih timi hi kei seher bia le bia ka biacah duhmi cu si kai lawm tuk. Okay, kan lawm. Ton donghnak ah sawm. Siseh, lunglawmhnak tampi ka ngei. Tuzan caan zongah caan ṭha sunglawi tuk Bawipa nih a kan zaangfah kan hmang ṭi hna i ngakchia mino kan si bantukin biachim holhrel kan i palhmi tete zong um kho men. Mipi lei a kan zohtu zong nih khan a ruahpiak zia le a ruahpiak zia kan thiam lo kan i palhmi kan chim sualmi minung fahter ding kan chim sualmi mah cun Jesuh min rak kan ngaithiam u ti kha hika hmun ah kan unau pathum ai on ka van chim le tuzan caan ah hin kan nih unau Laimi nih Laimi Bawipa nih a kan zaangfah hlasak thiammi tete tampi Bawipa thawng kan rak chuah tikah mipi hna nan thazaang peknak tampi kan herh. Keimah lawng zong ka si lo. Mipi nih thazaang peknak kan thiam thazaang pek rak kan thiam law pakhat le pakhat zong cawisan zia zong rak kan thiam hram u ti kha hika hmun ah sawm kan duh ṭhan hna i atu chun tiang Bawipa rian ka ṭuannak ah ka dirkamh i ka hnulei thla ka campiaktu a ka dawmi ka hawile vialte nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Bawipa na thluachuahnak in pe ko hna seh. Hmailei caan zong ah nan thapeknak, nan dirkamhnak, nan dawtnak ka herh peng ko timi ka ka van chim duh. Cun hika hmun ah tuzan caan ah caan a kan hmanpitu ka u ka u bik ka u lian na cungah khan lunglawmhnak tampi kan ngei timi zong ka van chim duh. Hmailei ah Bawipa na rianṭuannak thluachuahnak in pe chin seh. Ram le miphun caah na saduhthah na tinhmi zong tlamtling hram ko seh ti kha ka van chim duh i cun a donghnak bik ah atu lio kan ton cuahmah mi dothlennak cu ho paoh nih kan theih dihmi si a fawimi thil si lo a har ko la Miley nih a chim bantuk in har hmanh seh lunglawmhnak thlaici lunglawmhnak faphal kan zul kan zun caan a phan te la kha tikah khan zeitluk in dah kha a har lio khan zeitluk in dah Bawipa caah ram le miphun caah na mitthli na thlak i zeitluk in dah rian na rak tuan timi kha a biapi tuk te la cucaah cun kan si khawh tawk cio in atu hi tuan caan a si atu kan tuan lo ahcun kan ram a ṭhat te tikah ṭuan ding kha um hlei ti lo cucaah atu bak hi ṭuan caan a si lo thlo lo tuahmi nih lo thlawh caan ah lo heh chan an thlawh i a theipar an zun zun caan a phak ve bantukin ti thlawh ding a um lio ah he chet kan thlawh ve kha a thlawh ding um lio i lo kan thlawh lo ahcun a donghnak a phichuak cu pam le mangṭam hlun ka si ko. Cucaah cun atu kan dothlen lio cu amah zong ah hin zei kan ti lo hma bantuk in khin ti kan lo thlawh a herh lio saling a si. A voi khatnak voi hna voi thumnak zong kan thawh caan a phan kho men ko. Kha tikah khan kan si khawh chungin zei kan ti la i zuam ko rih hna usih, thla cam rih ko hna usih, i seng ko rih hna usih timi zong kha van in sawm ṭhan kan duh hna i tuzan caan a kan zohtu thazaang a kan petu nan dihlak cung lunglawmhnak tampi kan ngei timi in ka bia ka donghter kai lawm. Okay, tuzan tuzing caan ah tu bantukin kan singer pathum caan an kan pekmi cungah lunglawmhnak tampi kan nei i mipi lei zong in an kan zohtu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka nei ti kha kan chim ka duh. Cun hlasa tu hi a hleice in thazaang pek kan herh khun. Cucaah cun mipi lei nih thazaang rak pe peng hna u. Kanmah miphun nih thazaang kan peknak hna a ṭha bikmi cu hla an sakmi te like le follow le share kha rak tuahpiak peng ko hna u. Facebook a si ah YouTube an si ah kha bantuk te kha follow le subscribe rak tuahpiak hna khawh rak i zuam hna usih. Mah kha only one click te khi a si ko a harmi pakhat hmanh um lo. Cucaah cun hika zawn ah hin Mizo te Mizo khi an nun khi kan i cawn a hau tiah ka ruah ngaimi um. Mizo pawl khi an YouTube te hmanh khi a ngaimi le comment le like an pek ning khi zoh tikah kan cawn phu taktak kan si. Cucaah cun kan singer pawl hi a bantuk te khan thazaang pek kan herh. Cucaah cun a bantuk te khan thazaang rak pe hna usih. Nangmah le keimah cio kan si ah kan family picture te maw kan post zongah khin ahohmanh nih like le follow tuah hna hlah seh law kan i nuam bak lai lo cu nung phun dang ti kan feeling ko lai cu. Cucaah cun kha bantuk te khan like te khi zeitluk in dah a sunglawi, zeitluk in dah mi thinlung a nuamhter timi te kha rak feeling cio hna cu kanmah pumpak in khan kha bantuk in khan kan singer pawl hi thazaang pek khawh zuam hna usih. Hi kha van chim ka duh. A pahnihnak hawi ah atu ka van chim bantuk in ka van thian ka van chim nolh duh ṭhanmi cu nihin ni thil kan tonmi hi a zei ti si khom ah Jesuh Khrih nih a zultu hna kha an i theih lo karlak ah training a rak pek hna. Tlang cungah a kaipi ṭhial hna, limbaw in thlichia tilet a tonpi ṭhial hna, duh le puai ah a kalpi ṭhial hna. Mah kha a zultu hna nih training kan cawn ti an i thei lo. Sihmanhsehlaw mah kha Jesuh Khrih nih an i theih lo karlak ah training a nun chungah a rak cawn timi hna a si. Cucaah cun nihin ni caan ah kan tonmi thil hi a zeiti si khom ah Pathian nih kan miphun caah kan i theih lo kar in training an kan pekmi a si ko hi. Hmailei ah kan uaizik deuhnak kan puitlin deuhnak hnga ding caah biaknak lei in siseh, naingai lei in siseh, kan ram dothlennak a tuahmi pawl hna zong biatak deuh tein an sining kan theihpiak khawh hna i kan dawt deuh i kan support deuh ding caah siseh, zeizong vialte hi training an kan pekmi a si ti khan cohlan khawh i zuam hna usih ti kha kan sawm kan duh hna i a pathumnak ah atu bantuk tein kan singer pawl sak kan sawm hna tikah hin nihin hi a dothlennak kan tuah cuahmah a si. Teinak kan hmuh hlan lo tiang nan aw zai in hin lungdong lo tein hin kan miphun caah ṭang nan dam Pathian nih damnak in pe hna seh law lungdong lo tein nan aw zai kan tlang kan au rih ko thazaang kan chuah piak peng rih ko u timi kha hika hmun caan caan ah hin van sawm le van nawl le van forh kan duh phun bikmi hna kha si timi kha a donghnak ah van chim ka duh. Cuti si ahcun hi vial in kan caan kan donghter rih lai. Kan caan a sau ngaingai i nan hmai zong si lo siseh law Hmailei ah caan ṭha um si cun teinak kan hmuh tik tu ah hinak sunglawi deuh in biaruahnak zong nan ṭuan kawlnak nan thlaici tuhmi kan van zun tikah biaruahnak zong kan ngei ṭhan te hna lai maw? Siseh khah hi vial in kan bia kan donghter rih lai. An kan zohtu nan dihlak cungah kan lawm. Chun ṭha u, caan ṭha u.